Yw Wrexham yn erbyn Abertawe ym mhrif adran Genero. Owain Tudur-Jones sydd yn gwmni ni prynawn. Ti'n iawn, Owain? Dwi'n gres, diolch yn fawr iawn. Nawr, mae dal yn ddyddiau cynnar iawn o ran tymor prif adran Genero. Dyma mond trydydd penwythnos y tymor hyd yn hyn. Ond ni'n meddwl am Wrexham, nid yn unig jyst yn edrych am eu buddugoliaeth cynta nhw o'r tymor. Maen nhw'n edrych am eu pwyntiau cynta nhw o'r tymor. A mae hon yn barod yn teimlo fel gêm pwysig iawn i dîm Steve Dale. Yndi, does am cwestiwn am hynna. Yn amlwg, mae'n gynnar iawn y tymor, ond mi fysa Wrexham wedi disgwyl dechrau'r tymor llawer gwell. A pan ti'n mynd i fyny i'r drydydd gêm a ti'n chwilio am, wel, bob dim gynta, pwyntiau cynta, goliau cynta, mae yna chydig bach mwy o bwys ar dysgwydda di, ond dwi'n siŵr fydden nhw'n wrth i bodda bod yma yn y cae ras a mi fydden nhw'n barod am yr her heddiw. Newn ni jyst anwybyddu'r ffaith bod ni yng nghanol monsoon ar hyn o bryd, Owain. Ond o ran Abertawe, wedyn ni, rheolwr newydd, Jamie Sherwood, o bosib dal yn trial ffindo i drad gyda'r tîm. Be nhw moyn canlyniad heddi, achos oedd y canlyniad geithon nhw y gêm ddisgwr yna yn erbyn y Bari. Oedd hwnna bach yn rwystredig i'r Ilirch. Oedd, mi fysa nhw wedi gobeithio dod yma efo 6 pwynt. Does ddim dwy waith am hynna. A dwi'n meddwl y gwirionedd ydy, mae Abertawe'n ceisio Caer Bwlch ar Gaerdydd. Ac gêm gyfartal nebyn Bari, mi fysa hynna wedi siomi nhw. Ond eto, os fysa ti wedi cynnig 7 pwynt o'r 2 gêm gynta, gan gynnwys dod yma i'r cae ras, mi fysa nhw wedi bod yn hapus efo hynna. Felly, ennill heddiw, a mi fyddwn nhw wedi anghofio mwthos dwytha. Wel, Owain, newn ni sgwrsio mwy yn y man, ond beth am i ni clywed gan y ddau rheolwr, ges i sgwrs fach gyda Jamie Sherwood a Steve Dale yn gynharach. Well, Steve, it's been an incredibly tough start to the season for Wrexham women and another tough test today against Swansea City. How are you feeling about this one? Yeah, absolutely. Obviously, we're disappointed with the start to the season that we've had. I think obviously on reflection, last week we were very below par in terms of the standards that we set the week before against Cardiff City. But, you know, it's a great opportunity to sort of bounce back and get some momentum under our belts, and what better way to do it than playing at the Stoke Kairos Stadium. Well, Jamie, it always feels like a special occasion playing here against Wrexham on the racecourse, but from Swansea's perspective, how important is it that you get back to winning ways after what was, it's fair to say, a frustrating result last weekend? It was a frustrating result. Performance was there, just the goals weren't there, unfortunately. And for us, any time to play on a beautiful pitch like this is an opportunity to play hopefully some beautiful football today. And I think both teams will absolutely go out to try and do that today, and hopefully we'll be on the right end of a victory today. And from what you've seen during the first 2 games of the season, what improvements would you like to see from your players today, Steve? I think we need to be a bit more clinical in the final third. You know, I think we've had times where the build-up play has been really good, but we've not had anything at the end of it to sort of reward ourselves with. So, yeah, we have to be more clinical. We'll have to be disciplined defensively today as well. Obviously, they've got a lot of threats in their attacking line, but, you know, it's a good challenge and we're looking forward to it. Of course, we're only 3 weeks into the season, a new role for yourself as well. How do you assess the start that you guys have had? It's been good. Don't get me wrong, last week was frustrating and disappointing for us, but it's been positive for us. We've played some good stuff. We've looked at trying to change a style of play, you know, trying to adapt into a new way, create a new identity for the club and for ourselves, and we're close to achieving that. And last week was frustrating, and the week before that we were on the right end of it, and hopefully today again, hopefully we'll be on the right end of it. Y ddau rheolwr yn barod amdani felly, Owain, Steve Dale yn siarad fel am just pan mor anodd mae pethau wedi bod i Wrexham ar hyn o bryd. I ti wedi bod yn y sefyllfa yna fel chwaraewr, tymor newydd, ond i chi heb ddechrau'r tymor o ffordd o'ch chi moyn? Wel, diolch am yn atgoffa fi. Dwi wedi bod mewn sefyllfa debyg nifer fawr o weithiau. A mae o'n siomedig oherwydd ti'n gwneud y gwaith calad, ti'n ymarfer pre-season, y garfan i gyd yn ffit ac yn barod am yr her, a mae pawb yn breuddwydio am dymor llwyddiannus. Felly pan ti'n dechrau, ti'n colli'r 2 gêm gyntaf, ti ar y droed ôl yn syth, ond mae'n cymryd cymeriadau wrth gwrs, a fydd o'n trystio bod gen efo ddigon o gymeriadau cry o fewn ystafell newid i wneud yn siŵr bod nhw'n bownsio nôl, a fel ni'n sôn, lle perffaith i fedru gwneud hynna efo tor fawr yma yn y cae ras yn erbyn tîm da, un o'i golynion nhw dwi'n siŵr i orffen yn uchel yn y tabl, ac fydden nhw'n gobeithio am y gorau heddiw. Achos y peth dy Wrexham hefyd, mae'r disgwyliadau mor uchel, gyda'r dynion, gyda'r merched, dros 1,000 o bobl yma'n gwylio heddi, be nhw moyn perfformiad a canlyniad? O byddan, ac y gwir ydy, dros yr 3-4 mlynedd dwytha, dos am llawer o gyfnodau siomedig di bod i'r clwb, dynion na'r merched. Mae'r cyfnodau yna'n mynd i ddod, ond ar hyn o bryd, dyn nhw ddim mewn un o'r cyfnodau yna. Maen nhw wedi cael
wythnos, bythefnos gwael, di colli 2 gêm gyntaf tymor ond mae yna ddigon o fewn y garfan i ymateb, a dyna fydden nhw'n deimlo bod gen nhw chwaraewyr ddigon da, carfan ddigon cry i wneud yn siŵr unwaith eto, mae nhw'n gorffan y tymor yn uchel yn y tabl, a fydd hynna'n dechrau heddiw. O ran yr elyrch wedyn ni, maen nhw wedi rwyddo lot o chwaraewyr dros yr haf, a mae'r ddoi o'n i'n afod yn dda iawn yw Nia Jones. Faint i ti'n disgwyl mlaen i weld hi mas ar y ca, achos mae'n dod o'r ardal yma hefyd? Dwi'n edrych ymlaen y fawr iawn. Dwi'n mynd gorau gwylio'r gêm i fyddai'n clywed Nia Jones. Mae'n dipyn o gymeriad, mae wastad yn siarad ar y cae, mae'n arweinydd, mae wedi chwarae Cynrychioli Cymru, Pêl Rwyd a Pêl Droed, a sy'n wedi cael lot mwy o gapiau yn y Pêl Droed, dwi'n siŵr os fysai heb droi chefn ar y gamp y Bêl-gron yma. Ond dipyn o gymeriad a fydd hi'n chwaraewr pwysig dros ben i Abertawe tymor yma. Wel, Owain, diolch yn fawr iawn am y tro na i adael i ti fynd lan i'r pwynt sylwebu. And your reminder that, as usual, we have English language commentary available with Owain Tudor-Jones and Meilir Emrys. Ac yn y Gymraeg, eich tîm sylwebu chi ar gyfer hon yw Iona Williams a Bryn Thomas. Diolch yn fawr iawn, Sioned. Diolch, Owain. Y ddau dîm yn cael ei harwain i'r cae gan Mr John Andrew Jones yn dyfarnwr y pnawn yma. Wrexham, fel oedd Owain yn deud, dydyn nhw heb giro eto y tymor hwn. Abertawe, ond maen nhw'n ddi-giro. Ac ar ôl canlyniadau'r pnawn yma, mae Abertawe yn cychwyn y gêm yn y 4rydd safle lle oedden nhw ar ddechrau'r pnawn. Mae Wrexham wedi codi un safle, hynny heb gicio pêl hyd yn oed ar ôl i Met Caerdydd gael cweir o 5-0 gan Lan Sawel. Wrexham wedi chwarae 2, wedi colli 2. Abertawe, un buddigoliaeth, un gêm yn gyfartal. Mae'r ddau dîm wedi herio ei gilydd 4 gwaith i gyd. A dydy Wrexham erioed wedi curo yr elyrch. Maen nhw wedi cael un gêm gyfartal. Mae Abertawe wedi ennill 2 o'r gemau. Maen nhw wedi bod yn gemau sydd yn llawn goliau efo lia 2 gôl ym mhob gêm. Felly gyda lwc, mi fydd yna goliau y pnawn yma. Rwan ta newyddion i chi, a newyddion mawr o ran Wrexham. Mae'r peiriant goliau Rosie Hughes allan, mae hi ar y fainc. Mae yna 4 newid o'r tîm gollodd o 2-0 yn Llan Sawel yn ei gêm diwetha. Steve Dale yn gollwng Mari Gibbard, Brooke Cairns, Amber Lightfoot a Rosie Hughes i'r fainc. Abby Idenden, Rebecca Pritchard, Eva Suckley a'r capten Keren Allen sydd yn dod i mewn i'r tîm cartra. 2 newid gan Jamie Sherwood o'r tîm gafodd y gêm ddi-sgôr yn erbyn Abertawe y tro dwytha. Y golwr Claire Skinner, y parafeddig, wel tydi hi ddim wedi teithio. A mae Tate Trivet, mae hi ar y fainc. I fewn i'r gôl y daw y ferch 2 ar 15 oed Opal Rayner ar gyfer ei hymddangosiad cyntaf y tymor hwn. Ac hefyd mae Rachel Cullen yn dod i fewn i'r 11 sydd yn cychwyn. Hi fydd y chwaraewraig hynna ar y cae yn 32 oed. Mae'n cadw cwmni mi yn y gêm y prawn yma. Cyn chwaraewraig Bangor, cyn chwaraewraig Caernarfon, Iona Williams. Iona, croeso ato ni. 4 newid yn hi ym Wrexham a Rosie Hughes. Prif sgoriwr, wel nid unig y tymor dwytha, ond dwi'n meddwl 3-4-5 tymor dwytha, a mae hi ar y fainc. Ynddi, diolch am croeso. Bryn, mae'n ddiddorol gweld, ond yn amlwg y 2 gêm gyntaf. 1 gôl wedi cael ei sgorio. So mae Steve Dale yn amlwg wedi edrych ar y tîm yn ystod yr wythnos yn ymarfer a meddwl a trio rhywbeth gwahanol. Mi nath o'r un fath yn rownd derfynol Cwpan Cymru, llynedd. Rosie ar y fainc, a mi ddaru Wrexham chwarae dda iawn hebddi hi. Da ni'n dweud ysgol y byd yna dros 1,000 o gefnogwyr yma ar bnawn hynod lyb yng Ngogledd Ddwyrain Cymru. Mae hi'n wyntog, mae hi'n frochus. Mae'r gêm yn mynd yn i blaen. Ac Abertawe fydd yn cychwyn pethau. Chwarae'r chwith i'r dde. Abertawe sydd yn y D. Wrexham yn y coch arferol. John Andrew Jones ydy'n dyfarnwr ni. Mae'r cliriad allan o'r cefn gan
Nia Jones. Oedd Owain Tudur yn sôn am Nia Jones yn y fan yna. I o'na 30 o gapiau i Gymru cyn chwaraewraig Reading. Mae wedi bod yn chwaraewraig ryngwladol o ran y bel rwyd. Mae wedi chwarae yn y gemau gymanwlad. Mae'n dda gweld ti nôl yn y gyngrair yr adran Genero. Yndi, a be mae hi'n gynnig a fyddi jyst profiad. Dwi'n meddwl bydd Abertawe lenni yn troedd ydyn nhw wedi galw os nhw'n gorffan y tymor heb bum un gwpan. Mae'n rhywbeth wedi gorau newid ers dros y 2 flynedd diwethaf yn Caerdydd wedi cymryd drosodd. So felly mae Abertawe wedi gorau edrych be fydden nhw'n neud y wahanol, a dwi'n meddwl dod â Nia Jones i fewn efo'r profiad. Fel oedd Owain yn sôn gan arach, mae'n gymeriad ar y cae. So mae'n rhywun wedi thera ifanc edrych y fyny. A trwy'r gobeithio pwysio Abertawe i giro gwpan illau'r gyngrair eleni. Nia Jones yn cychwyn yn safle y cefnwr chwydd na, ac mae'r gobeithio'n yn uchel i Abertawe. Sgoria yn y gemau eraill y pnawn yma gyda llaw oedd Merched Caerdydd 2, y Seintia newydd dim. Hynny'n codi Merched Caerdydd i'r ail safle, a'r Seintia'n disgyn o frig y tabl i'r trydydd safle. Y Bari yn sgorio i golia cynta y tymor hwn, sgorio 4 i rei cweir i Aberystwyth. Mae yna gyfle fan hyn i Wrexham yn gynnar yn y gêm. I o'na gam sefyll. Cara Jones o drwodd ar y gol. Ond trwch blewyn yn unig yn fanna i hwnna. Ia, swn i'n licio gweld hwnna eto. Jyst i wneud yn siŵr bod hi'n cam sefyll chos oedd hi'n agos ac yn ei bel dda drwodd o canol cae. Trwch blewyn hefyd. Sgwn i Prywelan i y VAR yn y gêm y genathod. Mae'n dod i fewn i gêm y dynion o'r tymhora nesaf ymlaen. Mae'n braf i weld o yn adran y merched. Yma Stacey John Davies. Yn ildio'r meddiant yn hawdd o llawer rhy hawdd fan ond yn gwneud yn iawn am i'ch amgymeriad. Ac mi fydd Jamie Sherwood, hyfforddwr yr ymwelwyr, yn falch o weld y gwaith yn fanna gan Stacey John Davies. A da gweld hynny gan y chwaraewyr, yna'n hapus mynd yn ôl i wneud yn iawn am i'ch amgymeriad. Yndi, tro fel chwaraewr o canol cae, does yn byd gwaith na chwarae fel chwaraewyr diog. Yn enwedig, pan maen nhw'n colli bel a maen nhw'n cerdded yn ôl. So mae'n gret gweld. Wedi chwaraewyr blaenwyr, achos maen nhw'n tueddu golli bel a sefyll. Fe fel ni Stacey John Davies yna'n gweithio'n galad, a dwi'n licio gweld hynna. Emily Thomas, rhif 21 ar gefn i Chris. Hi sydd wedi cychwyn yn safle'r cefnwr chwyth ac bel i fewn at Stacey John Davies. John Davies, mi oedd Rachel Cullen ar gael. Ac nid am y tro cynta. Mi oedd yn rhaid i Erin Lovett nod i fewn i glirio'r peryg. Ond y cyfle i Wrexham wrth ymosod. Bel drwodd at o'r rhif 16 i Fasykli yn o'r bedair newid y pnawn yma. Ond tempo da i'r gêm yn yr 3 munud a hanner agoriadol yma. Oes, a mae Abertawe yn amlwg wedi cychwyn y gêm fel... Mi o'na dacl bwysig yn y fan yna. Karen Allen, ia, mae hi'n ôl yn y tîm heddiw efo chwarae eto tymor yma. A dwi'n meddwl fydd hi'n gymeriad cry. Dwi'n meddwl sy'n chwarae yn y cefn, neu just o flaen y peder sy'n y cefn, ond mae hi'n gry yn y tacl. So mae hi angen wneud yn siŵr bod Stacey John Davies ddim yn cael y bel y fanna gallu troi, achos mae'n beryg bywyd o flaen gol. Dyna'n union y gynathi fanna Karen Allen, y capten. Cychwyn i gêm gynta. Hyn yma i Wrexham. Idenden. Gan Idenden edrych am Sykli. Ddiddorol gweld sy'n gwneud Idenden ar y tu blaen efo yma. A beth sy'n anodd ydy, pan nhw'n chwarae un ar ben y hun, mae'n gorau gweithio'n galad iawn yn cael lawr. So maen nhw angen gwneud yn siŵr bod y bel, maen nhw'n ffeindio bel i thrau ti. Pinder ar bel i lawr yr ysglys a'r cliriad allan o'r cefn gan Katie Sharp oedd yna. Tafliad i'r ymwelwyr ag Emily Thomas. Fydd wyneb y can i llythu. Y glaw wedi iro'r gwair. Ydy'r bel gael ei lledu gan Sophie Brisland Hancox. A'r ergyd o bell. Werth mentro yn y fan yna hon allan. Ar ei hinion.
wedyn traffodd y gwbl i Opel Rainer mae ddrwg yna i Lizzie Craven sydd yn y gol cyn chwaraewraig Manchester City sydd wedi symud i Wrexham. Ia, golgeidwad ifanc, wedi chwarae dda yn y ddwy gêm agoriadol i Wrexham. Just anlwcus yn Nefyn Gaerdydd, y cig gosb yn dros i'w ffenni. A dyma Eva Suckley. Suckley bach beifgar yn y fan yna. Yn edrych am yr hediad gan Idendon sydd wedi gweld dipyn ar y bel. Cara Jones ar creisiad i'r canol. A'r gwaith am ddiffyn yn rhagorol yn y cefn gan Mia Jones. Dangos i phrofiad yn y fan yna i nadu Eva Suckley. Ia, mae'n defnyddio chorff yn dda. Chos dwi'n meddwl bod un o'r chwaraewr cyfle yma, ond mae'n darllen y gêm yn dda a defnyddio chorff a dim rhaid lle i Cara Jones ar y bel. Fel oedd Sioned ag Owain yn dweud hogan o ardal Wrexham wrth gwrs, Mia Jones. Un cylyniad arall nes i ddim roed i chi'n gynharach yn un sôn am Merched Caerdydd 2 sy'n Newydd dim, Bari 4 Aberystwyth dim, a Llansawel 5, Met Caerdydd dim, ac y fuddigoliaeth swmpus yna i Llansawel gyrodd Wrexham o 2 i 0 wythnos dwytha'n codi Llansawel i frig y tabl. 2 gêm wedi chwarae. Ac Met Caerdydd yn ildio 5 gol ac yn disgyn o dan Wrexham. Lle Wrexham yn codi un safle, ond Llansawel, maen nhw wedi cychwyn y tymor ar da. Do, sydd yn gret gweld yr underdog yn neud yn dda. A dwi'n licio di, maen nhw wedi cadw i carfan ar y fwyaf ar garfan sydd wedi cael nhw i fyny i'r gyngrair Lenny. A maen nhw wedi aros efo'i gilydd, so maen nhw rhyw 2 ychwanegol wedi ymuno, ond fel arall, maen nhw wedi aros efo'i gilydd i gweithio'n galad a dal yn o'r tîmau sydd ddim yn lle proffesiynol. Braf gweld hynny'n dydi pan mae tîmau sydd yn cael dyrchafiad, be bynnag lefel, be bynnag safon, yn cadw ffydd yn yr un rhai sydd wedi cael nhw i fyny i'r uwch adran, i'r uwch gyngred yn y lle cyntaf. Ia, bendant. 7 munud a hanner. Dal yn ddisgwr. Naill golwr na'r llall wedi cael ei trafferthu'n ormodol wrth i Craven. Wel, i dan bwysa'n doedd gan Stacey John Davies. A Lucy Finch i Abertawe. Felly gadw bel a dir y chwarae naddo. Allan ni, rhaid i fod yn ofalus yn fanna. Lucy Finch mae wedi cicio'r bel i ffwr. Cardyn Melyn. Wel, ebos. Just pryd o drafod gan Mr John Andrew Jones. Chyfyn ffrau un o'i ddisgyblion yn yr ysgol gynradd lle mae o'n ddirpryd prifathro. Ond Lucy Finch yn lwcus yn y fan yna. A tasa Lucy Finch yn gweld Cerdyn Melyn eto ymellach ymlaen. Mi fydd y gŵr yma, Steve Dale, wel mi fydd o'n edrych yn ôl ar y digwyddiad yna. A mi fydd o'n gofyn y cwestiwn yn bydd. Ie, mae jyst yn gwastraffus dydi. Os ti'n rhoi Cardyn Melyn, mae weithiau ti'n gorfod os ti'n gorfod tynnu chwaraefu lawr ar y cae i helpu dy dîm, ond mae hynny jyst yn gwastraffus. Cicio bel i ffwrdd i fac, a dyma'r dynion yn tynnu topia. Jyst gwastraffus. Cwbl fi angen. Emily Thomas. Mae'r brawd y chwarae hyd yma, yn fewn y 10 munud cyntaf ymwelwyr, sydd wedi weld yn cael y gora o bethau. Wnaeth i'r gig gornel cael ei hildio gan Erin Lovett. Robin Pinder yn gwarchod y bel gig gornel i Abertawe. Gweld yr eisterle dros dro. Tynnu'r gol yn y fan yna. Wnaeth i'r gig gornel cael ei chwarae fewn gan Hosford, y capten. Sôn ydy gyda llaw Iwan, ac am bod sôn am yr eisteddle yna, fod tasa Wrexham y tîm y dynion yn mynd i fyny i'r bencampwriaeth. Y si ydy y byddwn nhw'n adeiladu stadiwm newydd ar y safle yma, ond yn troi bob dim 90 gradd. O, reis diddorol. Ia, felly mi fydda'r gol o dan un gol ochr acw a un gol ochr yma, ac yn troi y cae rownd 90 gradd. Dyna di'r sôn. Sa'n gret gweld nhw bysa. Sôn yn wych. Wedi cychwyn y tymor y dda. Well o lawer na'r merched. Mae'r merched ddim wedi arfer bod mewn sefyllfa lle maen nhw wedi chwarae dwy. Ac
Wedi colli dwy. O, hyfryd. Hyfryd, hyfryd, hyfryd. I gefn y rwyd, y croesiad yn berffaith. A Stacey John Davies i ail gol y tymor hon. Dim gobaith o gwbl i Lizzie Craven yn y gol. Croesiad lyflu gen Pinder. Sharp yn cweit, marcio digon agos, rechdi bach, gormod y le, digon peniad rhydd. Ond ia, maen nhw'n yn heiddi, swn i ddweud. Un gol i ddim. Ia, dim gobaith i Liz Craven. Pel ffantastig am Pinder. Ond doedd y croesiad yna'n fendigedig a mi amserwyd y rediad gan Stacey John Davies. Sgorio yn erbyn Met, mae wedi sgorio rwan yn erbyn Wrexham. A fel blaenwyr, pan ti'n gweld crosiad fel yn dod i fewn, mae o jyst yn fyny'n, ti jyst yn gorfod gadael y bel itio chdi ar dy ben mewn un ffordd, a mae o jyst yn mynd i fewn o gol. Ffantastig. A dim byd o gwbl o gallai Lizzie Craven, nath i ymestyn pob gewyn yn dod. Ddim yn agos at y bel. Gan 19 oed, nid y dechrau gorau i Wrexham. Mae siw fi Steve Dale yn edrych am y crosiad i fewn, pam gath i gymaint amser, pam gath i cael lawr ychydig bach cyflymach. Bydd fel un fydd Steve Dale yn cwestiynu wan. Mae chi gadarnhad o'r sgoriau. Caerdydd 2 sy'n tynewid dim, Llansawel 5 i frig y tabl, Met Caerdydd dim. A'r Barry'n sgorio. 4 gol sgorio am y tro cynta'r tymor hwn. Ac Aberystwyth fel tîm y dynion ar wylod y tabl. Tîm merched yn ddibwynt. Jess Williams. Mae'n gyffyrddus i Abertawe hyn y bryd yna. Yndi, a maen nhw'n gwneud i gynnal Wrexham weithio'n galad. Maen nhw'n pasio'r bel yn dda, maen nhw'n pasio'r bel yn gyflym. Bas hyfryd a Pinder. Maen nhw'n cael eu curo i lawr yr esgyll i mewn rownd y cefn. Mi oedd angen yr arbediad i ildio'r gig gornel. Eto cael gormod o ler i gael y croesiad i fewn yn y lle cynta. Stacey John Davies yn anlwcus. O'na Pinder wedyn yn anlwcus yna. Ia, mi ath i amseru'r rhediad yn dod at y postyn gosa yn berffaith Hosford. A'r gig gornel, mae'n un dda. Mi oedd yr teniad am ddiffynor, mi oedd Mia Jones, mi ddoth hi'n sydyn ati hi. Nath hi'n just disgyn i'w thraed i am yn amser, oedd hi'n anlwcus. Mae'n diffyn Wrexham yn cael trafferthion ar hyn o bryd. Wrth i Olivia Fuller. Sglirio'r pwysau am ychydig. Thomas. Dipyn o Emily Thomas yn yr cyfnod agoriadol yma. Stacey John Davies. Yr ergyd yn dod i fewn gan Sophie Brisland Hancocks. Cic gol i Wrexham, 13 o funudau wedi chwarae. So ddim am hiath yma. Jamie Sherwood fydd yr apusa o'r naill reolwr a'r llall. Pyn o waith ystyried i Steve Dale. Ia, mae Abertawe wedi cychwyn do lot cryfach. Maen nhw'n gyffyrddus ar y bel. Lle di'r Wrexham ar y funud heb di cael amser i Detroit ar y bel a gallu cael mwy na 2 bas. Na, dyn nhw'n methu cadw y meddiant allan â hi at Robin Pinder. Pinder ar croesiad unwaith eto. Mi oedd hi'n edrych am Stacey John Davies, ond mae yna gyfle fan hyn i Cara Jones glirio hi. Ac yna Erin Lovett. Dy nôl y daw hi. Olivia Fuller. Mae'n unwaith chydig bach yn wastraffus wan ta. Oedd na cam sefyll nag oedd Abi Idundun sa neb efo hi a dyna pam oedd yn rhaid iddi fynd am gol fawr o draffaeth i Opal Rayner, ond efallai cyfle gorau'r Wrexham hyd yma. Ia, ond mewn sefyllfa fel yma, mae hi'n gorau cadw'r bel. Dim yn mynd i allu sgorio fan'na ni yn hawl iawn, so mae hi angen cadw'r bel. A chwarae teg oedd Eifa Suckley di gwneud yr rhediad o'r canol i fynd i droi helpu hi. Mae Abid yn angen cadw'r bel pan mae'r ben hyn ar y tyblaen. A dyna mae Rosie Hughes yn ei gwneud tybad ydi Steve Dale yn difaru. Ydy o'n difaru, hynny di, da ni'n gwybod bod Rosie Hughes, mae hi'n gwybod lle mae cefn y rwyd, ond hefyd mae'r gwaith mae hi'n ei wneud i hwnna, jyst yn dal y bel i fyny. Dod ei gyd chwaraewyr i fewn hefyd mor allweddol. Yndi, a dyna, i Wrexham tîm, wel ar y funud maen nhw dan bwysa, so ti angen rhywun ar y tyblaen, jyst i reid chydig bach o seibiant i'r cefnwyr, i rhywun dal i bel, nhw jyst cael ei gwynt yn ôl, achos maen nhw dan bwysa. Ond
ond hefyd mae Edendon mae'n chwarae yr un fath o gêm a Rosie Hughes. Cos pan mynd ar un nhw chwarae heb Rosie yn y rownd derfynol yna, nath nhw chwarae ffordd gwahanol sef jyst chwilio am yr un chwaraewr fyny tu blaen. Oedd mae hi weld yn neud yr un swydd a Rosie i fyny. So gan i weld beth ddigwyddith os mae Steve Dale o penderfyniad i wneud. Wedi chwarae chwarter awr ar yr Stoke cae ras prif adran Genero. Wrexham ar ei holi. Gol gan Stacey John Davies wedi 10 munud. Croesiad bendigedig godidog gan Robin Pinder. Ac amseriad yr hediad gan Stacey John Davies hefyd yn fendigedig. Ac ni gwiro hi mi bron bod wedi taro ddi ar ei thalcan hi i gefn yr rwyd. So pan mae'r croesiad mor dda, dydy'r chwaraewr Stacey mae'n gorfod gwneud llawer i orffan ni. So pan mae'r croesiad yn am dy bendi fel at ti'n gorfod gweithio rhy galad a nath Stacey yn union beth angen gwneud. Gema nesa Wrexham gyda llaw y 2 gêm Wrexham oedd i cartra yn Aberystwyth. Dyna fydd y gêm nesa, oedd i cartra yn Aberystwyth. Fyddwch chi'n disgwyl y bydda Wrexham yn gwneud rhywbeth o'n i o'r hediad penderfynol gan Stacey John Davies, ond amddiffyn cadarn gan Katie Sharp. Mae allan am gegornol. Aberystwyth i ffwrdd a wedyn Barry i ffwrdd. I Wrexham y gêm nesa. Sa chdi licio meddwl, bod yna bwyntiau i gael i Wrexham os nesa yn Aberystwyth sydd gychwyn yn dda o gwbl. Osford ar un fer. Creu lle i gael y croesiad yr ergyd i fewn ac yn gyffyrddus i Lizzie Craven. Ia, dim amarch i Aberystwyth di colli eto heddiw. Maen nhw di ildio bellach. Maen nhw di ildio tedau'r gôl ar 10 mewn 3 gêm. Lovett ar cliriad at Edendon. Yn canfod Lily Jones. Dwi'n credu na dyna tro cyntaf dwi wedi enwi Lily Jones yn y gêm chwaraewr ar ei gifanc y tymor dwytha. Nid yn unig i Wrexham ond yn y gyngrair a prin da ni wedi gweld ti o'na. Ia, achos mae hi yn un, sa chdi'n edrych ar twb fel un rhaid bethau positif eleni i Wrexham. So ni'n disgwyl lot gyda hi. So mae hi'n ifanc ond mae'n delentog. A wyt ti isio rhywun fel hi fod ar y bel lot mwy na da ni wedi weld y fyny rwan. 19 oed Lily Jones gan leol o Wrexham. A mae'n mawr yn drwm unwaith eto moda anodd. Os yr un fath i'r naill dîm a'r llall. Wrth i Daniel Broadhurst. Ystod gwthio Olivia Fuller. Yr edrychiad y fanna gan Olivia Fuller. Ia, mae Daniel Broadhurst yn arall fel Nia Jones yn chwaraewau profiadol sydd wedi fewn i garfan Abertawe. A pan ti'n sbio ar oedran chwaraewr Abertawe, mae gen nhw 5 sy'n ei 30au. So mae profiad yn siarad lot. So oedd nhw'n sôn am y gêm wrth dwytha bod nhw'n rwystredig, wedi cael rhan fwy ar meddiant, jyst methu sgorio. A ti'n edrych i dyblu'r chwaraewyr profiadol i newid gema fel eich di. Mae gema 1 pwynt na fod i droi'n gema 3 pwynt oedd nhw yn anlwcus wrth dwytha. Rebecca Pritchard ar drosedd. Dwi'n meddwl ar term ar Sais yn defnyddio am chwaraewyr profiadol oedd y gair yn ystyd yn fydd. Streetwise yn de. Ydy Daniel Broadhurst a Nia Jones. Maen nhw wedi bod yna, maen nhw wedi bod round y bloc fel maen nhw dweud. Do, maen nhw wedi chwarae ar y lefel ucha. Mae Broadhurst wedi dod o Gaerdydd. Dwi'n gwybod faint maen nhw'n feddwl amdani'n Abertawe o bod yn Gaerdydd yn mor hir, ond ia, mae'n brofiadol a trwy angen chwaraewyr fatha hi'n canol cae. Nia Jones, 10 cap ar 20 i Gymru. Jess Williams. Maen nhw'n deall i gilydd yn y cefn, y 2 yn y cefn. Jess Williams, Nia Jones a Lucy Finch. Bale yn adlamu at Robin Pinder. Pinder y bel i fewn i'r canol. Bron a cyrraedd Katie Hosford. Cliriad gan Lizzie Craven. Da ni mond yn edrych i'r dde ar hyn o bryd. Chydig iawn o gyfle, ond da ni'n gael i droi i wynebu'r ochr chwith na.
Ia, to'ch ti sôn am y tair yn cefn Abertawe. Dyn nhw wedi cael eu testio eto, maen nhw'n cael bywyd reit braf yn y cefn a gallu chwarae pel o gwmpas, neb yn cael o lawr. Yn gan i O'r bel drwad oedd hi'n cam sefyll, Stacey John Davies oedd. Just wedi crwydro tu hwnt i'r llinell yna, y llinell ddychmygol yna. So mae chwaraeroedd sy'n anodd i marcio, achos weithiau mae'n dod yn difn i nôl y bel. A dwi'n fel ti'n troi, mae di troi tol i chdi, mae drwad am gol. Mae Katie Sharp yn cael pnawn eitha anodd efo hi ar y funud. Gol hi, Stacey John Davies sydd yn gwahanu'r tîm yma. Gol wedi 10 munud. Wrexham dim, Abertawe 1. Dal i ddisgyn yn drwm. Lyfet ar tafliad. Emily Thomas yn ôl yn gwarchod y bel. Mae'n amlwg, Iona, hynny di tan mae Abertawe mewn meddiant, mae gen nhw 2 yn y cefn, a mae Emily Thomas yn gwyllio fyny fath ryw gefn o sgellwr ar y dde, ond mae hi'n disgyn yn ôl wedyn iddyn nhw fod yn 4 yn y cefn, tydi? Yndi, a ar y funud ddim yn gorau gwneud hynna yn aml, achos bod Abertawe am wyfer meddiant, dydy heb orfod amddiffyn rhyw lawer. Bach o oedi yn y cefn gan Ceren Allen, y capten. Mi nath hi'n dda. I gario gan fod Erin Lovett ac yna Katie Sharp ar cliriad. Maen nhw wastraffus mewn meddiant, ydy. Maen nhw jyst yn... Lle ffeindio traed i ddod allan o'r ymddiffyn, maen nhw jyst yn hitio achos bod nhw dan bwysa, a dim mae'r pwysa wedyn yn dod yn ôl yn syth hynny nhw. Abertawe. Fwy o gadw'r meddiant, gen i'n agosau at hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Abertawe wedi rheoli, so ddim am heiath am hynny. Bel i fewn yn edrych am Tinder. Allan o'n Hosford yn mynd amdani. Gwaith da gan Rebecca Pritchard ac yna'r cliriad gan Lily Jones, ond so neb yna i Wrexham o gwbl nagos. Mae'r un o ddechrau meddwl sydd arall maen nhw wedi gallu cadw meddiant y bel yma, achos maen nhw'n rhaid y bel i ffwr. A maen nhw'n nôl dan bwysa'n sydd, so maen nhw'n gwneud y gwaith yn anodd i nhw hynna'n. Ydyn nhw'n chwilio am yr asgellwyr i jyst i gael cadw'r bel, achos pan maen nhw'n jyst yn hitio drwy canol, mae Eden jyst yn trio cael lawr ar ben ei hun, ond maen jyst yn gwastraffus. Yn un o ffordd drwy'r hanner cynta. Gol Stacey John Davies, 10 munud, sydd yn gwahanu tîm. Rhi bach o gamgymeriad yng nghanol y cae gan Rachel Cullen ac yna. Mae rhaid i Wrexham, mae rhaid yn fod y well na hynna. Wedig pan maen nhw yn y trydydd ola, dyn nhw'n mynd i gael gymaint o hynny o gyfleoedd i rei prawf ar Otel Rayner yn y gol. Na, dim maen nhw'n eistedd yn difyn. So mae'n anodd helpu. Mae Eva Sygri yn gweithio'n galad iawn yn canol cae i drio helpu. Ond mae'r bel fel ping-pong nôl ymlaen. So dyn nhw'n cael amser i rhaid i troed ar y bel i drio creu. Cullen. I chapten Hosford. Prif sgoriwr tymor dwytha. 16 o goliau gan Katie Hosford. Nia Jones. Ddim yn gynharach yna. Mi nath momentum i fa Sygli fynd â hi i fewn i Nia Jones. Nia Jones di gwarchod y bel allan o'n daliad. Ac oedd y daggers roddodd Nia Jones i fa Sygli. Gred. A wedyn y wen bach wedyn. Gwen bach wedyn. Gred. Ia. Dyna da ni eisiau weld. Sy'n di gymryd y geicrydd Nia Jones. Pawb tu ôl i'r bel i'r Wrexham fel o bysach chi'n disgwyl i Weidi wrth i Olivia Fuller sgael i chria. Mae'n gêm dda, mae'n gêm agorad. Ydy, mae Wrexham dal yn ei 1-dim. Er bod nhw'n gallu fod o meddiant, dyn nhw wedi gadael mwy na un i fewn, so nhw dal yn ei hi. Mae yna rhywbeth angen newid, so dos am Sharp sgorio yn nhw'n agos ar y funud. Williams yn bwysa Stuckley. Stuckley ddylwn i ddeud, mae'n rhywbeth gwneud. Nath i fewn, nath i lithro i fewn chydig bach yn berig yn y fan yna. Ffodus y falla. Oedd y studs yn dangos, dwi? Lwcus. Ond ia, mae'r dyfarnwr, gathodd yn Carden Melon yn gicio bel ffwrdd gynharach, so dwi'n meddwl bod yn licio cadw i gardian i bocad. Mae'n wyliau da heddiw, Mr John Andrew Jones. Dyna da ni'n licio fod. Gath i brotest ennill y tafliad. Bod Ceren Allen, y capten, mewn tîm y boen yn fan hyn.
Wel, mi gafodd Broadhurst dy bel yn do. Do, a dyna beth isio. Ti'n misio neb yn allan o dracl. Mae Broadhurst yn un o'r gyrion. Ond mewn trac fel at chdi misio neb arall yn mynd am y 50-50. Oedd cam sefyll oedd Robin Pinder yn cam sefyll y fanna. Mae rhyw hanner awgrym o Ben Elin gan Eva Sucklin y fan yna. Os gwni weld y digwyddiad yna eto. Ie, dyma hi Robin Pinder, gan i weld o wan. Just gwyliwch Eva Sucklin fan hyn. O na ci, y capten. Keren Allen oedd hi. I weld. O na, dal i thir oedd hi de. Dal i thir oedd hi. Dwi'n meddwl bod Ben Elin gyffwrdd y Gwynaf, dwi'n meddwl na ddo. Na. O'r ongl gynta, oedd o'n edrych felly doedd, ond oedd yr ail ongl na yn sicr yn cadarnhau na. Just defnydd da o'r corff oedd hwnna gan y capten, gan y profiadol Keren Allen. Oedd Keren Allen yn fyfyrwaig yn Brifysgol Bangor. Dwi wedi gweld dipyn o'n ei chwarae hi a Mari Gibbard efo'i gilydd yn a sy'n neis gweld bod nhw wedi dod i'r exam efo'i gilydd hefyd i chwarae. Ia. Hanner cyfle yn y fan yna. Pinder. Thomas. Bel i lawr i gyfeiriad Stacey John Davies. Keren Allen oedd yna. Bod y well. Mae angen cadw'r meddiant. So dyna mae Abertawe yn llawer gwell ynddo. Maen nhw'n canfod i cyd chwaraewyr yn dydyn. So oedd Keren Allen wedi gwneud y dda gadw'r bel. A pas hawdd a wedyn jyst rhaid y bel i ffwrdd pan doedd ddim angen. Dwi'n falch bod ni'n sych yma ma Bryn. Ia. Stacey John Davies yn ennill y tafliad. Cara Jones, Lily Jones. Chydig da ni wedi enwi nhw Rebecca Pritchard, y chwaraewyr amddiffynol da ni'n ei henwi o safbwynt Wrexham. Nhw sy'n gorfod gwneud y gwaith caib ar haw. Ia, dwi'n meddwl dwi'n gario ymlaen. Am cyrraedd hanner amser dal heb ildio gol arall. Ella fydd Steve Dale gallu newid bydd hanner amser. Jyst nhw'n gallu cadw chydig bach o'r meddiant. Gwastraffus eto. Wel, y bedair gollodd i lle ar ôl y gêm ola. Y gêm gollon nhw o 2-0 yn Llansamwel. Cafodd y tris mewn ffordd. Pedair canol cae ag ymosodol oedden nhw. Brooke Cairns, Rosie Hughes, Amber Lightfoot a Mari Gibbard i gyd yn efo greddf ymosodol i hwnna. Rheini sydd wedi colli i lle. Tybad o gwain. Pryd welwn i'r bedair yna yn dod yn ôl i fewn i'r dod ar y cae falle. Ia, yn amlwg, maen nhw'n bedair ymosodol, ond heb sgorio ddim un gol wrthyn nhw. So yn amlwg mae Steve Dale wedi gorau newid rhywbeth. Just i drio, achos... Ond dwi'n meddwl, fe neith y gol gyntaf fel, dwi'n meddwl fydd yr hyder, a mi ddoeth y golia. Ond yn amlwg, dydy'r... Fe da ni weld ar y funud ddim cweit yn gweithio'r ymosodol i'r Wrexham. Rosie Pritchard. Diodd yr gig cryf yn yna. Nia Jones jyst yn disgwyl iddi ddod ar nutmeg bach. Thomas di gweld dipyn o'r bel o'r ochr dde yma. Mae'n cael lot o led ydy. Sbeth lle, gyda neb yn ei chau hi lawr. Allen. O, mae'n ymddihiro. Mae'n ymddihiro yn syth. Do'n am digon o nerth ar y bel. Mi gafodd o'i ddal ar y cae hyd yn oed, dwi'n meddwl, fan hyn hefyd. Ie. Ti'n mysio wneud hynna fel Stacey John Davies, nag oes? Maen nhw'n ffodus na dydy hi'n ddwy. Ffodus iawn. Thomas. Stacey John Davies. Yn y siat ar cliriad. Tydi'r bel ddim yn sticio. Bydd chwaraewyr mewn coch. Mae'n dieddol yn neud i'r ei mewn du. Bel i fewn at Stacey John Davies. Stacey John Davies ar croesiad.
Y bel yn tasgu allan at Daniel Broadhurst. Broadhurst at Hosford. Thomas ar creisiad. Cyfle i Wrexham glirio'r bel. Cyfle hefyd i'r cefnogwyr sydd yn eistedd yn y glaw. Os ar ei yn gwylio ac yn gwrando. Chi'n gweld nhw'n symud wel. Mae'r clwb newydd gyhoeddi bod na rwydd hynt i unrhyw un symud i eistedd yn uwch i fyny yn yr eisteddle fel bod nhw yn y cysgod. Felly os da chi yn gwrando yna ni ar y cae ras ar sgorio yna gyda chi'r dewis i fynd allan o'r glaw. Alla bod fi'n digon glyb yn barod i benderfynu weld dwi'n glyb beth bynnag, ond mae'r cynnig yna beth bynnag. Nia Jones. Rhyw hanner glirio gan Katie Sharp. Mae yna gyfle fan hyn i Suckley. Suckley yn edrych am y rhediad gan y rhif 21 Lily Jones. Jones yn edrych am Abby Idenden. Symudiad gorau'r Wrexham yn yw'n tro 3-4 pas, chwarae syml, chwarae traed, a maen nhw'n gallu dechrau dringo fyny'r cae. Mae'r bel hir yn mynd yn unlla, so maen nhw'n cadw meddiant, pasys hawdd, a Cymru cyfer y foldaf. Jones, Lily Jones, ar ergyd. Wedi werth mentro o fanna, Lily Jones. Rhyw adlamiad oddi ar yr wyneb, ond Opal Painter. Ferch 19 oed yn ergydio yn erbyn y ferch 2 ar 15 oed. Ie, dwi'n siŵr bod o'n wedi cadw Opal Painter yn effro. Dydy gael hwnna llawer med arall na fyny rwan. Dy falla rhwystredig i Jamie Sherwood, mae mond un ydy hi. Ond cyfiwch, bydd holl uchaf bwyntiau'r dwythnos nos lun ar sgorio ar Esfyddarec am 10 o'r gloch wrth i'r creisiad wedi fewn at y postyn gosan. Nos Wener wedyn yn fyw ar lein Pen y Bont ar frig uwch gyngrau'r Cymru yn erbyn y Bari. Ar lein ac ar deledu Clyfar. Hanod i 7 dy Sul wedyn. Gawn ni weld Abertawe eto yn erbyn Merched Caerdydd yma hefo ni am hanner awr wedi 5. Ac mi fydd hwnna'n gêm ddifyr iawn. Yr hen elynion Iona. Ie, fydd yn gêm diddorol yn y ffordd geith Abertawe weld be di safon o Lenin erbyn y pencampwyr. Mae gan i weld faint o agos a faint mae'r bwlch wedi cael ei gau y llynedd. Chos oedd y gwahaniaeth pwyntiau o rhywbeth oedd 11, os dwi'n cofio'n iawn. Os oedd gan i weld os di'r Abertawe wedi gallu cau y bwlch. So ie, fydd yn gêm ddiddorol. Mi fydd Caerdydd, y bynnag ddigwyddiad yn y gêm yma, mi fydd Caerdydd yn ail yn y tabl. Y tu ôl i Lan Sawel, ac os ydyn llith Abertawe, y gêm yma, mi fydden nhw'n codi i'r trydydd safle. Uwch ben y seintiau newydd sy'n newid disgyn i'r trydydd safle o'r safle cyntaf. Felly mae'n gynnar yn y tymor, dwi'n gwybod hynny. Mae'n gynnar iawn yn y tymor hon. Y drydedd gêm ydy hon, ond mae yna rhyw fath o siap yn dechrau cyniwair yn y tabl yn does. Oes, ac oedd neb yn disgwyl Llan Sawel nag oedd fod ar frig amser yma ar ôl trai'r gêm, ond mae'n ddyddiau cynnar, ond ti'n cael rhyw fath o syniad lle pwy sy'n mynd i chwarae'r lle, a pwy sy'n mynd i orffan yn y pedwerydd safle. Aberystwyth sydd ar y gwylod, mae Met Caerdydd hefyd. Mewn trafferth dydyn nhw heb ennill, mae nhw wedi chwarae tair, wedi colli tair. Ac ar hyn o bryd, mae Wrexham wedi chwarae tair ac yn colli tair, felly Aberystwyth, Wrexham a Met Caerdydd fel mae pethau'n sefyll yn waglaw tua gwylod y tabl. Jess Williams. Ac osau at 10 munud ola yr hanner cynta. Nia Jones yn dangos gormod o bel o lawer i Abby Idenden i fewn at Suckley. Suckley ar ergyd! Eva Suckley yn erbyn llif y chwarae yn cosbi camgymeriad Nia Jones o bawb. Gol gynta Wrexham y tymor hwn yn y brif adran Genero i Eva Suckley. Os oedd rhywun o'r Wrexham yn edrych gol Eva Suckley, oedd mae wedi gweithio'n galad heb y bel o ganol cae. Gweithio nôl, trio ennill meddiant yn yr hanner blaen, ond ia, mae wedi gorffan hon yn ffantastig. Da iawn.
hyfryd camgymeriad gan Nia Jones. Y bêl yn cael ei gosod gan Edendon. Buckley ar y cynnig cynta. Dim gobaith o fath yn y byd i Rayner yn y gôl. Ac yn y glaw. Eva Buckley yn union i'r sgôr. Wrexham 1, Abertawe 1. Do ddim yn bas gres gen Edendon yn meddwl bod wedi methu'r cyfle. Oedd eich chi bach tu ôl i Eva Buckley. Ni'n gorfod stopio'r hediad, ond efo tro gorffa fel ffantastig. So chydig bach o hyder rwan i Wrexham, gyda'r ymlaen. Camgymeriad arall gan Finch. Jones ydy'n ennill cic gornel yn diwir. Wel, Lucy Finch a be ar wyneb y ddea sydd wedi digwydd i Abertawe yn y 2 funud dwytha yma. Ie, un camgymeriad bach, gol i Wrexham. Hyder, mae hyder yn gwneud gymaint. So maen nhw'n di fewn, Anna'r amser rwan, sydd ddim yn colli. Doedd nhw yn y gêm o gwbl i bob pwrpas. Lily Jones ar gic gornel. Y bêl yn tasgu allan at Allen. Allen yn methu i gwiro hi tuag at y gôl. Ac yna'r cliriad allan o'r cefn gan Sophie Brisland Hancock, ond mi yna ddwy mynd ben fel Keren Allen a Jess Williams. Dwi'n teimlo hwnna'n hun, Iona. So mae'n gret gweld battles yma yn y cwrs Cosby yma. Sefyll am un o gyda. Wel ia, mi gafodd ei gnoc, dwi'n credu, gan un o'ch chwaraewyr ei hunan, ac yna Jess Williams. Dwi'n mynd am yna un o'ch chwaraewyr ei hun. Roedd oedd yr anodd i hi hefyd. Mae'n weld yn oce. Ond y gêm yn newid mewn chwnciad. So gobeithio fydd hynna dyr y hyder i'r Wrexham. Just fod ychydig bach fwy am yn ydgar ar y bêl. Maen nhw weld yn panic ar y bêl i ffwr. Fod yn gwastraffus o wan gobeithio ychydig bach o hyder. Cadw meddiant. So hynna'n ffantastig o dyg i ddyd yn dweud. Difniad hi'n arbennig o dda, ddim ddewr yn dweud. A wedyn... A ni'n meddwl bod y pas yn gret, ond... Cyn i ddweud y byd oedd wedi sgorio. Oedd. Just cyffyrddiad trwm yn deg gan Nia Jones. Oedd hi'n ddigon cadarn yn y decl. Oedd gen i opsiynau'r naill ffordd ar llall. Oedd hi'n bas hyfryd doedd. Oedd y pwysa ar y bas i rediad Eva Buckley. Nia Jones yn siomedig efo hi hyn yma. Wrexham 1, Abertawe 1. Stacey John Davies roedd yr ymwelwyr ar y blaen wedi 10 munud. Ac yna Eva Buckley yn un gwneud ti'n 1-1 wedi 34 o funudau. Mi fydd Jamie Sherwood, mi fydd chwaraewyr Abertawe, oedden nhw'n cicio hynna. Oedden nhw wedi reoli 80-90% o'r gêm. Un camgymeriad yn y cefn. Mae'r gêm wedi newid. Ie, rhaid fath os dwytha, troedd oedd nhw'n siomedig, ac troedd rwystredig oedd Nia Jones yn eitha lleisiol gan yr wsos yn dweud troedd dylsa bod ni'n codi pwyntiau. Ond yn anffodus, ti'n mynd gael pwyntiau am god y meddiant. Rydych chi'n y bêl yn y gol. Lucy Finch. Chwifio'r cerdyn. Mae wedi cicio'r bêl i ffwrdd. Mae rwan yn chwifio cerdyn dychmygol. Mae wedi fi oedd i'n drosedd heb os yn dweud gan Keren Allen. Ond mae'n rhaid i Lucy Finch oedd yn ofalus. A dwi'n meddwl bod ti'n lwcus bod John Andrew Jones mewn hwyliau da. Ti wedi gweld tacls fel yn cael cerdyn felyn do. Ond dwi'n licio pan mae chwaraewyr yn chwilio amdano. Mae'n ar'n eitha frustrating i weld chwaraewyr yn un. Dos am angen y gwrs. Campus gan Emily Thomas. Thomas at yr ochr bellan, edrych am Hosford. Oedd hi mor agos. Katie Hosford. Eto o fewn trwch adan gwybedyn i gyrraedd hwnna. Dwi'n siŵr iawn am pwy oedd Emily Thomas yn chwilio yma. Ta fod i'n mynd am y gol i hun, chos oedd ddim yn bell. O ia, Hosford wedi gallu gorffan i'n postyn pella. Oedd y cyffyrddiad yna i hwnna yn wych dweud. Ia, croesiad oedd o fyddi. Symudiad arall gan Abertawe. Finch, bêl ymlaen edrych am Stacey John Davies. Bach yn dywelach yn yr chwarter awr ola yma. Stacey John Davies. Hosford and Finch. Jones, Lily Jones at Abby Edendon y creisio edrych am Buckley. Tasa Buckley wedi oedi rediad.
mi fysa'r bel wedi tosgu ati hi oddi ar Emily Thomas, a mae hwnna i hwnna yn ddihangfa i Abertawe. Yndi, mae hwn yn goros ffantastig fel mae Gynydyn eto. Tos y bel yna gallu glanio rwla oddi ar droed Emily Thomas. Just lwcus bod wedi glanio lle nath i, ac eifa sygrid tu ôl iddi. Ia, a sa'i di methu fo, mi oedd Cara Jones wedyn hefyd. Oed. Yn disgwyl am y cyfle. Da ni fewn i'r 5 munud ola. Mae'r hanner gyntaf. Mi fydd ryw 3-4 munud o amser yn cael ei ychwanegu. Mae'r ymgyleddwyr wedi bod ar y cae fwy nag unwaith. Steve Dale wedi chydig bach o gyferwyddiadau i'w chwaraewyr. Dwi'n meddwl fydd Steve Dale yn eitha hapus mynd i fewn. 1-1 o'n hanner amser. Lot hapusach na fydd Jamie Sherwood, swn i'n meddwl. Hen drafod ymysg y chwaraewyr. Mae Cullen a mae Broadhurst a Stacey John Davies yn cael rhyw bwyllgor yng nghanol cae yn y fan yna. Lucy Finch ath i lawr. Pedwar munud o'r hanner cyntaf yn weddill. Mae'n gyfartal yn y glaw, yn y gwynt ar glaw ar y stoc cae ras. Gol na wedi rhoi hyder, so ddim am hyath i chwaraewyr Wrexham. Suckley yn ei gosod ti'n ôl. Yr ergyd yn dod i fewn ar draws wyneb y gol. Dwi'n credu mae Katie Sharp oedd i fyny o'r cefn. Oedd yr ergyd bel yn cael ei chodi fewn gan Lily Jones i gosod ti'n ôl gan Suckley. Dewch i ni weld. Eden yn gael y shot. Ia, yn lwcus chwarae da eto gan Wrexham. Dyfarno jyst yn cael gair bach efo Nat Clark. Na'n clod weithiau be mae'r dyfarnwr yn dweud wrth y chwaraewyr cadwch eich dilo i lawr. Dwi'n credu oedd yr cyfarwyddyd yn fanna. Bel at y postyn gosam ei tasgu allan. Mae gyda Emily Thomas ar cliriad. Keren Allen. Allen, mi gafodd ei thynnu lawr yn y fan yna gan Daniel Broadhurst. A na rhyw chdi bach o dalu'r pwyth o fanna, dwi'n meddwl yn doedd. A chwarae clyfar iawn gyn Keren Allen yn fanna. A ti ddefnyddio'i chorff yn gwybod bod y tacl yn dod i fewn gyn Broadhurst. So clyfar iawn, da iawn hi. Rebecca Pritchard ar tafliad. Chwarae tot gan Wrexham, gan Abby Idenden. Ie, mae gen i draed taclus. Idenden. Jones ar ergyd. Wedi gweld Opal Rayner oddi ar ei llinell ac Lily Jones. Barod mentro. Fel mae Wrexham wedi dod yn ôl i'r gêm, da ni'n clywed lot mwy am Lily Jones, Cara Jones. Y chwaraewyr mae Wrexham angen gael ar y bel i drio creu. Sa Wrexham wedi jyst flicio rhyw switch. Do. Do. Wel, tas wedi penderfynu, reit, oce. Da chi wedi cael eich amser Abertawe.Wn i ddangos i chi rwan, achos mae'r chwarae'n gynyddol wedi bod i'r chwyth yn tydi. Ond o Abertawe, ar ôl y swn i dweud hanner o'r cyntaf, mae nhw'n pasio'r bel yn arafach. So, yn swn i dweud yn 20 munud hanner o'r cyntaf, oedd y tempo o'r passes yn lot cyflymach, ac dyna lle Wrexham yn stryglo dal i fyny fe nhw, ond mae tempo nhw wedi gostwng. So roi cyfle Wrexham ddod yn ôl i fewn i'r gêm. Erin Lovett yn glyfar yn ennill y tafliad. Wedi ar Daniel Broadhurst. Broadhurst i weld yn mynd yn fwy ac yn fwy rhwystredig wrth i'r gêm mynd yn ei blaen. Pinder. Eto. Cam sefyll yn yna. Siw mynd yn rhwystredig yn dydi o'na. Fel chwaraewr canol cae pan mae yna flaenwr. A nid am y tro cyntaf. Dwi'n meddwl 34 tro i Stacey John Davies cael ei dal yn cam sefyll. Siw mynd rhwystredig i'r chwaraewyr eraill. Yndi. Achos wedi difadda unwaith, dwywaith, ond pan mae'n mynd yn 2, 4, 5. So ti'n neud y gwaith calad yn ganol cae, ennill y meddiant, chwilio am y bas, a wedyn ti'n rhaid y cigosb i ffwrdd. Craven. Broadhurst yn dod dan hwnna. Roedd i Rayner. Roedd i'r bel ar dir y chwarae, fi nath i.
Da ni fewn i'r amser sydd yn cael ei ychwanegu 2 funud. 2 funud mae Mr John Andrew Jones yn ei ychwanegu. Nia Jones allan at Daniel. At y capten, mae'n ddrwg yna Katie Hosford oedd hi. Wedi fewn yn fan yna eto. Clark o bel hir i fyny. Ar yr ochr bella mae Idendon, mae Suckley yn y canol. Mi oedd Lily Jones yna hefyd. Cyffyriad bach hyfryd yn fyna gan Hosford, ond Pritchard yn ei dwy'n i nôl. Fuller, Olivia Fuller, Tasfer. Yn wedi rhaid i Katie Sharp. Fod yn eitha Sharp yn y fan yna, doedd. I gyrraedd y bel Idendon. Mae Idendon yn chwarae fwy ar yr asgell dde. Dwi'n mynd o'n yma sy'n trydydd rhyddhau Eifa Suckling canol ar y lle iddi. Dwi'n gwybod hynna'n rhywbeth maen nhw wedi newid y hynna, neu os di Steve Dale wedi gweld bod o'n gweithio i roi Idendon drwy canol. A mae'n chwarae mwy ar yr asgell dde. Mae'n gael lot o look, mae'n gael lot o'r bel. A ni mewn i'r funud ola, sydd yn cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf. 2 funud yn cael ei ychwanegu. Abertawe ddigon bodlon. Cadw ty'r un patrwm. Bale at Nia Jones. Jones yn edrych am y rhediad i lawr yr ochr bella gan Robin Pinder. Ond Wrexham yn delio'n hawdd efo fod yn ar bas yn wallus. Lily Jones, o mi gafodd ei thynnu nôl gan Cullen heb os yn y fan yna. Yn y siawns y bydd y dyfarnwr fydd na Gerdyn Melyn. Sa'ch di meddwl am hwnna, swn i di'r Gerdyn Melyn yma. O Jones di gadael hyd oedd i di mynd oedd. John Andrew Jones yn andros o hiliau da. Mae'n rhaid yn dangos di mi yn Gerdyn Melyn. A siawns mae hwn fydd un o ddigwyddiadau ola yr hanner cyntaf. I'r bel basgu allan at Cara Jones. A wir y chwiban yn cael ei chwythu gan Mr John Andrew Jones. Ac hanner cyntaf o 2 hanner heb unrhyw amheuaeth. Stacey John Davies yn rhoi Abertawe ar y blaen wedi 10 munud yn rheoli'r gêm yn llwyr, ac yna Eifa Suckley wedi 34 o funudau yn union i'r sgôr. Yn erbyn llif y chwarae, mae rai dweud, ond yna yn rheoli yr 10 munud ola. Yn sgôr terfynol, sgôr ar yr egwyl dyliwn i ddeud yma. Ar y Stoke Caerhas ydy Wrexham 1, Abertawe 1. Mi fyddwn ni'n ail ymuno efo Sioned ar yr Yslys yn y man. Ond yn gyntaf, eitem i chi o rown diwetha Cwpan Cymru JD a stori am dîm unigryw o Fai Caerdydd. So Cardiff Warriors has been running since the year 2006. It used to be, well, still is, an international team that plays in international tournaments around the world. It started probably, I would say, probably when I was a player, probably about 20 years ago, long time ago. We used to do summer tournaments, and we travelled to Canada a couple of seasons in a row. So we brought it back 2018-19 season. We entered the SBCL tournament, which is a British tournament. Teams from all around the UK that participate, all Birmingham, London, Sheffield, Manchester. And in 2002 we were victorious. Our success is more built on our passion and our will to win and our togetherness. So that usually sees us over the line in games. So this is my first season with Cardiff Bay Warriors, but I've obviously played in a community for many years and grew up with all the boys here, so... What does it mean to play within this community? Everything, really. You know, you got the people who look up to you as role models watching you every week, so it is a nice feeling putting on the shirt, yeah. We're expecting a difficult test. West End are known in the Welsh leagues. Obviously they're not where they want to be in the divisions and stuff, but we remember them from when I was playing. They used to be a good Welsh league team, so they're going to be a good team. But we're confident in causing a so-called upset. You know what it is, we trust in our ability as a team, we know what we're capable of, so yeah, putting together a game plan today, sticking to it and hopefully executing it and being a draw for the next round, hopefully.
My name is Faisal. I used to play for the Cardiff Bay Warriors a few years ago, Tiger Bay as well, so I actually grew up around the corner from this community. Club ethos, basically, they represent the Somali diaspora here in South Wales, in Cardiff South specifically, the Docks area, and they kind of pull and bring together the talent in that community into one kind of team that you guys see playing here today, obviously, and do participate successfully in international kind of Somali football tournaments around the world as well. We come back from Canada in the summer. We were victorious in a Canada tournament this season, 2024. Things like this, being victorious and for the community to be proud of them is a special feeling for them. Putting Cardiff back on the international stage and the international map, you know, we've been away for a while, and I think it meant more because we went there last year and wasn't successful, but this year was good to put the city back on the map. Some places we go to, like they're like, oh, you guys are from London, England, and stuff. No, we're from Wales, and you know, usually we take our flags with us and stuff. We feel like we're educating teams from all around the world, not just Canada, but different teams we play against. And afterwards, you know, after we play them, they know where Wales is and where we come from. Not just England or UK, it's Wales. You kind of think about the great diaspora football clubs like Palmeiras in Brazil, you have Celtic obviously, the Hibs, and so on and so forth. So I guess this is kind of like a local iteration of the same thing. The Somali community in this area kind of got together. They wanted a team which represents them, which represents their identity, their values. It was an opportunity for them to gain visibility in Wales. It's a scarcely noticed community. Football's an opportunity for them to kind of showcase their talents. So yeah, football's really important obviously for this community and obviously other communities as well. I think all in all, it was a fantastic performance. I think we kept that shape well. I think the team today, I think, probably one of our best performances of the season. Omar, 2 goals for you today, man of the match performance, I'd say. Did you enjoy yourself out there? Yeah, I think we played well as a team. We had the ball most of the game. We deserve a win. You're one of 2 Tier 5 teams left in the competition. Now looking forward, who would you like in the next round? Do you know what? We would probably like a home tie. If not, probably somebody as high up. So, you know, we want to test ourselves against the best. And yeah, we would definitely have somebody right, maybe the highest division or something, to be honest. So yeah, we look out for the draw. Hopefully we get one of the big boys, yeah. Croeso nôl ato ni, ac os nathach chi joio'r eitem fach yna, cofiwch, mae yna cyment o bethau ar gyfryngau cymdeithasol sgorio i chi fynd i wylio. Reit, Owain Tudur-Jones, helo, ti wedi dod nôl lawr o'r pwynt sylwebu, ni wedi dod i gwato o'r glaw yn y stand fan hyn, ond be oedd dy argraffiadau di o'r hanner cynta fyna? Abertawe yn rheoli'r gêm, hanner cynta o'r hanner cynta, os mae'n anghyfneu synwyr. Rheoli bob dim, ac o'n i'n gweld ffordd yn ôl i Wrexham a rai fi gyfadda, ond chwarae teg, jyst y cymeriad na. A pan mae yna rhyw gyfle bach yn syrthio dy ffordd di, mewn gêm lle ti o dan gymaint o bwysau, ti'n gorau cymryd y cyfle. Dyna nathyn nhw, a wedyn Wrexham oedd y tîm cryfa am weddill yn hanner. Felly, gêm gyffroes, da ni wedi gweld 2 dîm erbyn y diwedd, ti'n meddwl, bydden nhw'n bell i ffwrdd ei gilydd erbyn diwedd y tymor. Anodd gwybod be ddisgwyl yn yr ail hanner. Dwi'n meddwl fydd Abertawe yn dod yn ôl yn well yn syth o'r gig gyntaf. Newn ni weld y 2 gol, newn ni ddechrau gyda un Stacey John Davies. Fe wedys ti, Abertawe yn reoli'r gêm ar y dechrau, gol hyfryd, ond o'n i'n dwlu ar y bel yma gan Robin Pinder hefyd mewn i'r cwrt. Ie, oedd yn dipyn o groesiad, oedd nhw wedi trio cyfuno fe'i gilydd, ond ddim efo croesiad cwpl o weithiau yn yr hanner cyntaf. Pinder efo'r bas tu ôl i llinell amddiffynol. Tro yma, oedd hi reit ar yr asgell, pig o'i ffen i fyny, yn gwybod lle oedd ei phartner i'n mynd i fod. Croesiad o safon, ond y rhediad mor bwrpasol, a dyna sy'n mae'n chwarae gêm ynddo. Bob rhediad, angerdd yna, mynd ar draws y postyn agosau, ryddwn ni'n sôn yn sylwebaeth, ni ddim yn mwyaf, ond ti'n gwybod be, os ti chydig bach yn llai yn erbyn amddiffynwyr mawr, mae dy rhediad i fewn i'r gwagle yn gorfod yn berffaith, dyna'n hwnna wedyn peniad campus hefyd chwarae teg ydi. Fel wedys ti wedyn, oedd pethau yn edrych yn eitha cyfforddus i Abertawe, ond wedyn ni camgymeriad yn amddiffynol,
Efa Suckley i Wrexham yn neud, but dyw Wrexham heb wneud eto tymor yma a cymryd i cyfleuon nhw o flaen y gol. Ie, dwi'n eisiau taflu Nia Jones o dan y bus gormod, oherwydd mae gen i ofni. Na i fod yn gwbl onest, ond mae'r cyffyriad yn un trwm, a fydd hi'n gwybod. A wedyn, Iddington, mae'r cyffyriad cyntaf na i fynd i ffwrdd. Oedd i wrth Nia Jones, mor dda, gwn i weld yma, mae cyffyriad trwm dros ben, a wedyn, just bron yn sodli bel heibio. A sut wyt ti'n cadw dy ben, dyna di'r tric wedyn, oherwydd y peth cyntaf fysa di weld ydy'r rhediad Lily Jones ar yr ochr dde, Cris Coch, ond nath i bigo'r pas gywir. Oedd Suckley mewn gymaint o le, a hefyd be oedd yn bwysig oedd pwysau ar y bas. Doedd Suckley ddim yn gorau newid i'r rhediad, doedd ddim yn gorau cymryd cyffyrddiad, mond yr un cyffyrddiad, heibio'r gol geidwad ac dipyn o gol chwarae teg. Bwysig nôl i hefyd, hwnna oedd gol cynta Wrexham y tymor hwn, hyd yn hyn, Owain. Nath momentum y gêm newid wedyn ni, a'n sicr bydd sgwrs Steve Dale hanner amser wedi newid. O, sy'n wahanol iawn. Dwi'n siŵr be fysa fo'n ddeud wrth i chwaraewyr ydy, yr 20 munud ola yna, dyna dwi'n ddisgwyl gweld drwy'r amser. Oherwydd, welson ni Wrexham wedyn, 20 os yna 30 cath yn uwch i fyny'r cae. A mae hynny'n golygu ti'n gallu rhoi lot mwy o bwysau ar y bel. Ba Abertawe ddim wedi teithio Ogledd Cymru, mae hyn yn hawdd. Oherwydd dyna oedd hi yn yr 20 munud cyntaf o'r hanner yna. Felly Wrexham lot gwell, ar y droed flaen, rhyngipio'r meddiant, ennill yr ail beli, ac oedd hi'n gêm hollol wahanol. Pa mor anodd mae fe mynd i fod i Wrexham cadw hwnna i fynd, achos bydd Abertawe, byd nhw'n cerdded mas ar gyfer yr ail hanner gyda dim pwynt i brofi, ond byd nhw'n sicr moyn gol arall. Y teimlad dwi'n gael ydy mae Wrexham yn fwy dibynnol ar ei cymeriad, dwi'n meddwl, yr ymroddiad maen nhw'n rhoi i fyny'r gêm. Dwi'n meddwl bod gan Abertawe chwaraewyr chydig bach yn well, o ran safon, o ran eu techneg nhw. Felly, o ran Wrexham, mae rai chdi fod yn ffyrnig sut ti'n cael lawr, gwneud yn gêm yn anghyffyrddus i Abertawe, a fydden nhw reit yn y gêm. A wedyn, i bwy mae'r cyfleoedd yn syrthio, ti eisiau nhw syrthio i'r ymosodwyr clinigol, fel ddigwyddodd yn yr hanner cyntaf, y gobaith mawr ydy mae yna fwy o goliau'n sicr. A fel i ni wedi gweld hefyd, dyw'r amodau ddim yn gret mas na, Owain, faint o effaith ti'n credu wneud hwnna gael? Wel, dwi'n meddwl pan da ni'n dod allan, Sioned, a da ni wedi gwisgo'n smart, a da ni'n gwisgo'n colir. Mae'r gwallt i Da ni'n sbio ar y tywydd yn meddwl, o na, ddim i fi, ond chwaraewyr wrth i bodda. Ti'n gweld y slide tackles yn mynd i fewn, mi fydden nhw'n cwyno'n ormodol, ac os rhywbeth, mae'n adio at y gêm, at yr awyrgylch. Dwi'n teimlo sori dros y cyfnogwyr dwi'n fwy na dim, ond hei, maen nhw'n fwy tough na ni, Sioned. A paid a ffoni am gwylltio Nia Jones, achos nid ti sy'n gofod cyfweld ydi ar ôl y gêm, so fi'n credu beth ti'n ffain. Reit, mae wedi bod yn wythnos fysi o ran Pêl-drod Cymru, Owain, o'r tîm rhyngwladol i'r gêm domestig hefyd. Nawn ni ddechrau gyda Carfan Cymru, achos dydd Mercher, bydd Craig Bellamy yn enwi i garfan ar gyfer y gêm sydd i ddod yn erbyn Gwlad yr Ia a Montenegro. A nath e weid tro diwetha nes i sgwrsio gyda fe yn ei gyhoeddiad cynta fe fel rheolwr. Bydd y garfan nesaf yn edrych yn wahanol i'r garfan cynta nath e enwi. Beth i ti'n credu allwn ni ddisgwyl gan Craig Bellamy? Aaron Ramsey di brifo, allan. Dan James dal di brifo, fydd o ddim yna. Felly ti'n sbio, Wes Burns yn mynd i fod yn un difyr. Mae o nôl yn chwarae Ipswich. A dwi'n meddwl o weld Sorba Thomas yn dechrau, neu'n cael llwyddiant yn y ddwy gêm, ond dechrau'r gêm gyntaf yna, ser yn y gêm. Dwi'n disgwyl Wes Burns, mae yna le iddo fo yn y tîm, dim just yn y garfan. Chwarae'n wythnosol yn yr uwch gyngrair, gall fod yn chwarae'r pwysig i Craig Bellamy. A Joe Allen wrth gwrs ydy'r enw sydd wedi bod wythnos yma, posibilrwydd o Craig Bellamy i alw fo fewn. Anna fi Ampadu ddoe, da ni'n gwybod pa mor ddrwg fydd o'n y garfan neu beidio, felly bosib iawn fyddwn ni'n gweld yr hen ben yn cael ei alw nôl. Gown ni weld. Ti'n gwybod rhywbeth i ni ddim yn gwybod? Dwi'n dweud dim, no comments. Ti'n llawn cyfrinachau. Tottenham Hotspur ar hyn o bryd yn meddu Manchester United o 2 gol i ddim. Yn credu hwnna o'r sgôr diweddarau. Gol arall i Brennan Johnson. Nawr mae Brennan, fel ni'n gwybod, dyw e ddim di tanio i Gymru, ond mae fe mewn cyfnod da iawn i Spurs ar hyn o bryd. Yndi, mewn cyfnod da ar ôl cyfnod anodd. Os lici di, ar ôl y gemau rhyngwladol, ath o'n ôl i Spurs, oedd yn cael bach o stick gan y cefnogwyr, ac oedd y rheolwr Ange Postecoglou yn gorfod dod allan efo'r wasg, ac i amddiffyn o. Ac be da ni wedi weld wedyn, yn profi penderfyniad cywir, rhoi chydig bach o gariad iddo fo. Dyna mae Brennan Johnson isio ac angan. Oherwydd y cariad yna gan y rheolwr, da ni wedi weld o'n sgorio yn y gwpan, da ni wedi weld o'n sgorio yn Ewrop, da ni wedi weld o'n sgorio yn Old Trafford yn erbyn Manchester United heddiw. Felly gobeithio, come on Brennan, fydd o'n cario hyn ymlaen i'r gemau Cymru, oherwydd da ni'n gwybod mae'r talent yna, ond mae fyny Craig Bellamy i wneud yn siŵr fod o'n sortio system a'r cariad yna i wneud yn siŵr bod ni'n gweld y gorau ohono fo'n Nghrys Cymru.
O ran y gêm domestig, Owain, stori yn torri bore yma bod yna sgyrsiau wedi dechrau neu ar fi'n dechrau o ran y 4 clwb o Gymru sy'n ware yn yr EFL. O bosib bod ni'n mynd i weld nhw'n ware yng nghwpan y Gyngrair, cwpan Nathaniel MG. Be ti wedi wneud o'r stori a'r posibilrwydd o weld Abertawe, Caerdydd, Wrexham, Casnewydd yn cystadlu yn y gwpan? Mae'n ddifyr dyddi oherwydd allai di weld ti o'r ddwy ochr o safbwynt y clybiau yn y Gyngrair, y Cymru Premier ac o dan wrth gwrs sy'n cystadlu yn y gystadleuaeth yna. Ac ym mhob cystadleuaeth, yn brwydro am safle Ewrop, ti'n meddwl, pan bo hein yn cael dod i fewn, y big dogs os lici di, ac yn dwy'n un safle. Felly gallu na fod yn siomedig iddyn nhw. Yn bersonol, dwi'n licio'r syniad o weld y clybiau yna yn cystadlu yn erbyn y tîmau da ni'n weld yn wythnosol, a wedyn, pwy bynnag sydd ora, yn cael lle yn Ewrop, oherwydd da ni'n edrych ymlaen i weld y Seintiau Newydd yn chwarae yn yr Gyngres Ewrop am y tro cyntaf. Dydy hynna'n mynd i ddigwydd bob blwyddyn. Achos y nod yw i gael mwy o lwyddiant yn Ewrop wrth gwrs. Yn union, a mae yna fwy o gyfla o hynna ddigwydd efo'r clybiau mawr. Dyna ydy'r gwirionedd. Felly, os allan nhw weithio rhywbeth allan sydd yn siwtio'r clybiau yna, ond yn bwysicach yn siwtio'r clybiau eraill yn ariannol, fyddai'n hapus. Wel, o safbwynt yn anol, oedd yr Eilirch yn ware yn yr Europa League, be ryw 10 mlynedd yn ôl nawr, nes i joio'r cyfnod yna. Felly byddwn ni ddim yn cwyno gweld yr Eilirch nôl ar y llwyfan yna. Jyst yn gloi hefyd, Owain, yn newyddion 2026 bod Uwch Gyngrair Cymru yn mynd i gynhyddu 16 o dîmau. Be wneud i'r penderfyniad hynny? Wel, i ddechrau, pa mor hir di'n hanner amser? Da ni siarad bob dim dyna. Mae'n gyffroes. Oedden ni angen rhyw newid oedden. O'n i'm yn siŵr am gynyddu faint o dîmau, oherwydd ti'n adio mwy o dîmau gwan. Ond dwi'n meddwl, drwy wneud o i fewn i'r 3 system os licid o fewn y Gyngrair, mae'n edrych yn rhywbeth eitha cyffroes, rhywbeth i chwarae i bob clwb drwy gydol y tymor. Oedd angen y newid, mae hwn yn edrych yn newid, mae pawb yn eitha hapus efo. Felly dwi'n edrych ymlaen. Wel, well i ni stop o siarad. Na, fi wedi cwpla nawr. Well i ni stop o siarad achos mae'r tîmau nôl yn barod i fynd ar y ca. Felly, Owain, diolch o galon am dy gwmni di heddi yma. Ewn ni nôl at ein tîmau sylwebu ni ar gyfer yr ail hanner. Diolch yn fawr iawn, Sioned. Diolch, Owain. Geith Owain mynd yn ôl i ail wneud i golyr yn y sychder. Does a ddim newidiadau ar y regwyl. Un yr un. Stacey John Davies wedi 10 munud. Eva Suckley wedi 34 o funudau. Ac Iona Williams yn cadw cwmni mi. Be fydd y neges wedi bod gan Steve Dale i ddechrau Iona, hyfforddwr rheolwr Wrexham. Dwi'n meddwl fel oedd Owain yn sôn yn gynharach. Da ni'n cychwyn yr ail hanner fel da ni wedi gorffan yr hanner cyntaf. Fel oedd y 20 munud ola fel a maen nhw eisiau chwarae. Achos mi ddaru Abertawe ddechrau gymaint cyflymach na nhw. So Steve Dale yn egas ni fel di cadw'r un yn tempo a da ni wedi gorffan yr hanner cyntaf. A Jamie Sherwood? Rhwystredig eto, fel wrsos dwytha swn i'n meddwl. Ond eto, 20 munud cyntaf, oedd y tempo'n uchel, oedd nhw symud y bel yn sydyn. Wan, maen nhw angen cychwyn yr ail hanner fel nath nhw'n gychwyn yr hanner cyntaf a codi'r tempo. Ffeindio'r chwaraewyr sy'n gallu creu a peidio wneud camgymeriadau yn y cefn. Sefyn union benath Nia Jones sydd ar y bel rwan ar gyfer y gol cyffyrddiad Joar Bas yna. Rhaid y pwysa ar Jess Williams ac oedd campus gan Eva Suckley yn fodlon rhedeg y Sianela. Dyna sy'n gafodd i'r gol wrth gwrs ynddo? Ia, mae wedi gweithio'n galad. Mae wedi gweithio'n galad heb y bel. Oedd hi'n heiddi. Pen gath i'r bel i'w thraed o fan y gol oedd hi'n heiddi gael y gol oedd wedi gweithio'n galad yn yr hanner cyntaf. Cyfle i Olivia Fuller. Ysdi glirio'r beg Fuller i weld wedi symud draw i'r ochr chwith. Thi Emily Thomas mynd ar tafliad y peniad allan gan Cara Jones. Welson ni Cara Jones, welson ni Lily Jones ac Edendon chydig bach yn fwy amlwg yn y 10 munud chwarter awr ola. Doeddwn ni'n wedi gweld nhw bron cyn gol Wrexham, ond fel oedden ni'n dweud yn yr hanner cyntaf fel tasan ni rhywbeth i'w switch wedi cael ei roi. Ond gwaith am ddiffyn. 2 funud o'r ail hanner wedi chwarae peniad. Wel, hawdd i Nat Clark. Llifoliadau ymlaen yn yr Stoke Cae Ras.
Nia Jones. Allan ar yr ochr dde. Katie Sharp. Yr cyffyrddiad. Chwaraewraig sydd wedi efo'r Wrecsam hira o'r oll chwaraewyr ar y cae ac yn y garfan yn wir Katie Sharp. Keren Allen. Gafodd hi hynna'r cyntaf da, do? Doedd hi'n grin o'r chwaraewyr. Efo Ifa Sygli, Keren Allen oedd yr un arall oedd gadw'r Wrecsam yn y gêm. Oedd hi'n ysgipo flaen y 4 cefn. O, bas hyfryd. Eden Dunn yn edrych am Jones. O, Lily Jones. Wel, am gyfle eiraid i Lily Jones. Oedd y bas gan Sygli i ryddhau Eden Dunn ac yna Eden Dunn a Jones. Fydd hi'n siomedig. Oedd hwn yn gyfle gwych i rhaid nhw da un ar y blaen. Os bia hawdd oedd hwnna'r golgydfa jyst codi hi. Lily Jones. Chafodd ddim gafal arni, oedd y bel tua cefn i throed ti'n doedd. Doedd o ddim hefo'r cria fel maen nhw'n dweud. Sa'i di throed drwy hwnna i hwnna, i do'r rwyd. Ac y rwla arall y blaw am y gol gydwad. Rwla arall am y gol, a nath i syth i'w dwylo hi. Ia, gwastraffus. Gobeithio ni ddim dyfaru hwnna fel bod y gêm yn dymlaen. Ond Eden Dunn eto yn chwarae yn creu. Todd mae hi wedi gallu bod ar y bel, mae wedi gallu creu i'r Wrecsam. Craven. Jones eto. Cyffyrddiad neis. Cyffyrddiad hyfryd ac Eden Dunn. Da ni wedi gweld hi gymaint yn y gêm. Mae wedi gwneud gwahaniaeth Eden Dunn yn sicr wedi heiddi i lle. Ond twyllo'r amddiffynwraig. Mae'n tasgu allan bron a disgyn i Nat Clark. Dyma Fuller. Olivia Fuller. Doedd ddim yn bell o gwbl yn fan yna. Wrecsam yn pwyso fel agor oedden nhw ar derbyn yr hanner cyntaf. Ia, mae Wrecsam wedi cychwyn y tîm cryfa. Cyfle da eto Fuller. Doedd i chorff dros y bel a gadw'r bel i lawr. Mae hwnna'n gyfle. Ia, tor rhwyd. Ond 2 gyfle i Wrecsam ym 10 munud agoriadol yr ail hanner. Mae'r naill i Lily Jones a'r llall i Olivia Fuller. Wrecsam i weld yn chwarae dipyn mwy ffri yn yr ail hanner ni. Ar ôl y gol yn sicr yn tydyn ac oedden nhw'n yr dechrau'r hanner cyntaf yna. Yndi, a maen nhw wedi stopio beth dwi'n gael yn hit and hope. So lle maen nhw jyst yn cicio'r o'r rwla yn lle chwilio am y bas. A fel tas ar ail bel na yn disgyn i grys coch bob tro bellach yn dydy, lle oedd hi'n disgyn i grys du yn yr hanner awr cyntaf na. A hefyd yn yr hanner awr cyntaf, oedd chwaraewyr Abertawe'n gyntaf i bob dim. Gyntaf bel gyntaf, gyntaf ail bel. Ond mae hynny, mae'r switch mae wedi newid hynny hefyd. Lyfyton i gadael hi i Sygli. Chi bas. O, bron a gweithio. Bas allan o'r cefn gan Lucy Finch. Mi oedd hi'n ffodus i adennill y meddiant. Llansawel sydd ar frig y tabl. Mae Caerdydd yn ail. Seintia Newydd sydd yn drydydd. Ni'n ama bod yna droed yn cael ei gosod ar ben un o chwaraewyr Wrecsam yn fel yna. Ond Hosford i gadw'r bel ar dir y chwarae. Mae'n llwyddo i wneud hynny. Ac yn mynd heibio i Pritchard Campus. Dyma Pinder, lle i fesur y croesiad i fewn at Brisland Hancocks oedd yna. Sophie Brisland Hancocks, mi oedd o'n gyfle anodd. Oedd gwaith gwych i Katie Hosford. Mae wedi bod yn eitha distaw yn y gêm am yn ywan. Mae'n chwaraewyr mor allweddol i Abertawe, mae'n wedi bod yn distaw. Gan i amser i dynnu hon i lawr? Ella? Ella peniad bach i Daniel Brotes yn canol, ella? Ie, o bosib. Ond y gola yn the bright light, fel maen nhw'n dweud. Top bins, fel maen nhw'n dweud. Ie, Ifa Sygli jyst yn tîm o'r ysgwydd na. Gwrs yr opsiynau ar y fain, cedi'r bedair. Gollodd i lle ar ôl y golled yn Llansawel. Gêm ola, Brooke Cairns gynt o Everton o Lerpwl, Rosie Hughes, prif sgoriwr.
sawl tymor bellach i Wrexham yn by Lightfoot. Mae'r i gibad. Felly nhw gyd yn opsiynau ymwysodol gan Steve Dale. Jones. Llithro ar yr ochr o bella. Emily Thomas ar cyfle i Wrexham wrth ymosod. John Davies. Dale ymlaen gan Brislan Hancock. Pinder i fewn y cwt at Hosford a Pritchard. Mi amserodd i'r dacl. Swn ddifur gweld hwnna eto, ond dwi'n meddwl bod ti wedi cael y bel. Mae wedi cael y bel, ond mae wedi dod o'i tu ôl i ddod o. Mae hwnna'n gigrydd. Mae hwnna'n gigrydd. Yndi. Katie Hosford yn llygad i lle i fod chydig bach yn anfodlon efo Mr John Andrew Jones yn efo yna. Finch gosod y bel ar gyfer y creisiad. Mi wirodd i oddi ar Katie Sharp. Do'na ddim llawio, dwi'n credu bod ti wedi tynnu braich i ffwrdd ar yr foment dyngedfennol, ond mi deimlodd i hwnna. Ond mae'n gig gornel. Katie Hosford yn ei chymryd ti'n sydyn. Amser unwaith eto i godi'r bel. Tu hwnt i'r postyn pella, tu hwnt i Daniel Brodust, a mae'n aros yn un yr un. Ie, gwastraffus. Oedd Abertawe temp yn y bocs, a croeso chdi bach gwell. Ti'n disgwyl gan Katie Hosford. O ran eilyddion i'r ymwelwyr, Samantha Wynn, Chloe Chivers, 15 gol y tymor dwytha, Amy Deacon ac Tate Trivet. Gollodd i lle ar ôl yr gêm ddi-sgôr yn erbyn y Bari tro dwytha. Mae Chloe Chivers yn ôl, dydy anna oedd wedi chwarae'r tîm 29 wsos dwytha. Dwi'n meddwl bod hi ar y ffordd yn ôl, a trod yn handi iawn i gael ar y fainc pan maen nhw'n chwilio am gol. So lle fydden ni gweld hi ddod ar y cae mewn sbel. Patrwm yn debyg iawn gan Abertawe yr ail hanner. Yna bron y bod yna bod nhw'n chwarae fo dwy yn y cefn. Mae Jess Williams a Nia Jones. Mae Emily Thomas a Lucy Finch uwch i fyny'r cae, tydi? Yndi. A dyna lle mae Wrexham, pan ma'n ymweddiant angen ffeindio'r bylcha gwag, mae fel hyn rwan. I lawr yr yslis fel y maen nhw rwan efo Rebecca Pritchard. Pritchard yn edrych am Lily Jones. Yn y cliriad allan o'r cefn unwaith eto. Clark. Mae yna gam sefyll Lily Jones eto. Gam sefyll. 10 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Stacey John Davies wedi 10 munud. Eva Suckley. Y gol gyntaf Wrexham y tymor hwn wedi 34 o funudau. Jess Williams. Dwi'n pasio allan o'r cefn ni wedi bod yn gywir bob tro. Mae hwnna'n basla. Yn edrych am yr hediad gan Hosford, ond mi oedd Katie Sharp wedi gweld y peryg. Just yr peli lletraws na o'r cefn ni o'na. Dyn nhw'n cweit yn cyrraedd y targed bob tro. Na, tro... Mae nhw wedi bod yn ffeindio Kate Hosford efo yma yn eitha amal yn yr ail hanner. Ond eto, gadwch y bel i lawr, cadwch chwarae peli draed. Pinder. O symud y bel yn gyflobach. Na chi sgilia. Na chi sgilia gan Pinder. Ac yn gosod y bel yn ôl! I'r capten Katie Hosford. Ond hyn i'w feddwl am chydig bod hwnna'n mynd i fewn o dan y trawst, ond Lizzie Craven gwbl hyderus y tu ôl iddi. Hwna'n neis gyn Pinder. A wedyn yn cadw i ffen a chwilio am y bas, dim just eitio rola rola ffeindio traed Katie Hosford. Ond yn anffodus. Suckley. Bwydo Cara Jones. Cara Jones yn edrych am Abby Idenden. Mae'r dorf yn synhwyro. Mae Selogion y cae ras. Mae yna un neu ddau o gefnogwyr Abertawe yma. Yn ei crysa Abertawe. Ond yr heliw o'r dorf yn cefnogi Wrexham, a maen nhw'n synhwyro bod na fuddugoliaeth yn fan hyn. Sicr yn yr 11 munud ola, dechrau'r ail hanner. Mae rwan, mae yna gyfle fan hyn i Pritchard mynd i fewn y tu ôl i'r amddiffyn. Pritchard, y peniad allan, mae Lily Jones yna. Jones, cyrraedd y bel cyn Hosford. Bron a tasgu allan i Rebecca Pritchard. Pritchard yna, dennill y meddiant. Pwysa gan Wrexham.
Lovett. Bale obeithiol. Gyda'r cliriad allan gan Lucy Finch. Nôl cyn belled ag Erin Lovett. Dros 800. Arwyr dewr wedi dod allan yn y ddrycyn i wylio'r gêm. Wrth i'r Bale dasgu oddi ar Cara Jones am dafliad. Emily Thomas. Ymlaen gan Stacey John Davies. Ôl y 10 munud gawriadol i yna lle oedd Stacey John Davies yn cael rhwydd hynt. Mae wedi cael ei phlismona dda iawn wedyn yn dod. Do, mae amddiffynwyr Wrexham wedi dod i arfer efo. Maen nhw'n gwylio i'r hediadau hi, so maen nhw'n gwybod lle mae'n mynd. Achos cynt ar y cychwyn, oedd hi'n dropio, oedd hi'n troi cefn defender yr amddiffynwyr. Ond dwan mae Karen Allen a Katie Sharp yn gwneud job ffantastig arni hi, achos mae'n ddistaw. Mae'n eilyddio i Abertawe. Wel, oedden ni wedi awgrymu'n doedden gathon ni sgwrs bach yn ystod yr egwyl i hwnna bod Danielle Broadhurst yn dechrau mynd yn rhwystredig. Ac da ni'n deall mae hi fydd yn gadael y cae ac Chloe Chivers fydd yn dod ymlaen i lle hi. Ia, mae hwnna'n newid positif i'r Wrexham, dydy. Tynnu chwarae'r canol cae ffwr a dyda rhywun sy'n gallu sgorio goliau ymlaen. Wedi'r newid ddim yn digwydd. Da ni'n agosau at yr awr. Katie Hosford. Captain. Ar arwydd. Yn edrych am Williams. Tasgu allan at Stacey John Davies. Oedd hi'n cam sefyll. Oedd mi oedd hi. Fydd hi'n hynod falch o weld y llyman yn codi Stacey John Davies. Doedd hi ddim. Doedd ddim yn edrych. Doedd hi ddim yn camsefyll. Na, gwydd. Dylse bod hi wedi gorffan y cyfle yna beth bynnag. Abertawe dal yn disgwyl i wneud yr eilyddiad. Dach chi'n gweld Chloe Chivers ar yr ysglys ar yr ochr bella. A dyma gyffyrddiad ola mwy na thebyg. Danielle Broadhurst, dwi'n marcu. Oedd hwnna'n ddeif reit ffansig i'n Karen Allen. Ond ennill y cig gos. Ar yr awr, Olivia Fuller yn codi'r Bale i fewn i'r cwrt. Disgyn i Cullen. Mae'r cliriad amaethyddol i fyny'r gae. Yr rai deud, Hosford. Wedi gweld lot o'r Bale ydy ar cyffyrddiad gan Danielle Broadhurst. Pas iddi hi hun, o mi nath hi'n dda, ia, dennill y meddiant i fewn yn edrych am Stacey John Davies. Karen Allen, campus. Di wneud jyst digon do fel bod Stacey ddim yn mynd drwodd am gol. Oedd y penderfyniad yn fan yna i hwnna, werth i weld yn doedd gan Karen Allen. Mae di wneud y dda yn erbyn, mae di cadw Stacey John Davies, mae'n ei ffocad, deb di cael dim amser ar y Bale. Ie, so da iawn Karen Allen. Allen dal i lawr. Sgorddfwrdd electronig yn dangos mai cyfartal 1-1 ydy hi. Stacey John Davies yn rhaid yr ymwelwyr ar y blaen ac yna Eva Suckley yn union i'r sgor 10 munud cyn yr egwyl. Mae'r eilyddio yn digwydd. Cadarnhad mae Danielle Broadhurst sydd wedi gadael ac Chloe Chivers sydd wedi dod ymlaen. Ac fel oedd ti'n deud i hwnna, eilyddiad positif. Ac chwaraewraig yn gadael y cae. Fydd ddim yn hapus, dwi'n meddwl, na fydd? Na, swn i'n meddwl. Mae'n math o chwaraewr os mae'n licio gael ei throed yn y tacl a fydd hi'n siomedig gorau dod i ffwrdd ar ôl hanner awr positif gathon nhw ar y cychwyn. Dwi'n fydd hi'n gêm arall rwystredig iddi hi fel unigolyn. Tafliad i'r Wrexham. Hosford, peniad hawdd mewn ffordd. Chyfle i Wrexham glirio'r Bale i fyny'r cae, ond Finch, chwarae'r Bale drwodd at Stacey John Davies.
Wel, sa di gallu cario'r Bale rhyw... Oedd hi'n cam sefyll eto byth. Dwi'n siŵr bod Katie Sharp yn chwarae ymlaen yn fan hyn. Wel, dyna'r pwynt mae hi'n neud yn de. Erin Lovett, dywch ar y llunella'r cae. O, Liel Sharp ar y chwith yn hollol. Ia, wir. Ond eto, yna cyfle arall, sai dylsa wedi gorffan, tro di sgorio beth bynnag, lle. Ia. Allwch chi ddim rhaid gymaint o hynna o le i Stacey John Davies. Sharp, dwi'n rhyw lathan neu ddwy. Sgiliau da gan Cullen. Pritchard. Lily Jones yn methu rheoli. Ond dyma Brislan Hancocks. Stacey John Davies yn ffodus. Bale yn tasgu. Oedd hi ar Cara Jones. Jess Williams. Hosford. Mae Bale yn edrych yn wyth eto am Stacey John Davies. Lizzie Carver. Hollol hynna'n feddiannol yr gol geidwad yn y fan yna. Idendon. Bale ymlaen. Yn edrych am yr hediad gan Olivia Fuller nac Eva Suckley oedd yna. Doedd hi'n angen gwneud hynna. Oedd hi'n gwynebu gol i hyn ac oedd hi'n mynd yn unlla. Oedd hi'n angen gwneud. Mae wedi gwneud bywyd Emily Thomas yn hawdd iawn o'na. Do, di angen. Cwbl di angen. Lle yna gyfle i reid pwysau ar amddiffyn yr ymwelwyr. Mae'n gorfod amddiffyn i hynna nhw'n. Finch. Yn ôl gan Stacey John Davies. Pritchard yn ildio'r tafliad. Mae Abertawe yn chwilio mwy am Katie Hosford ar ochr chwith mewn. Jones, Lily Jones. Bale i gyfeiriad Eva Suckley, ond rhy hawdd o lawer. Pryd mae Abertawe wedi gwneud un eilyddiad i hwnna, nid i Steve Dale ddim wedi gwneud un eto i Wrexham. Pa mor hir yr arhosydd o tan gwneud o wneud y newid. Mae Wrexham dal i weithio'n galad, dwi jyst yn gweld nhw'n blino mewn, efallai mewn rhyw 10 munud fydd yn gorau meddwl newid beth am Eva Suckley'n gweithio'n galad, mae Idendon yn gweithio'n galad, oedd hi ar y bel. Williams, oedd hi'n ffodus yn y fan yna'n doedd. Hynod ffodus wrth i'r ergyd oedd hi fewn o bell! Wedi gweld Opal Reynydd oedd hi ar y llinell. Dwi'n am i ddim Idendon y trwy gafodd yr ergyd, dwi'n hollol siŵr. Dewch i ni weld. Gawn ni weld trwy gafodd y cyfle. Wel, Nat Clark oedd hi. Y gefnwraig Nat Clark wedi gweld y golwr, oedd hi'n crymanu ryw chydig bach mwy ar hwnna i hwnna. Ie, nath y Bel ddisgyn yn gyffyrddus sydd o'i blaen i, swn i wedi gwneud yr fath i fod yn onas efo chdi. Yma'n ta'r capten Katie Hosford. Ar gig gornel, y golwr dan bwysa, mae Jess Williams wedi manteisio. Mae'r Bale wedi adlamu oddi ar dalcan Jess Williams. A ni'n agosau at hanner ffordd drwy'r ail hanner. Mae Abertawe yn ôl ar y blaen. Mae Craven dal i lawr wedi brifo. Dim yn weld yn symud i'w lawer. Wel, dewch i ni weld y Bale. Oedd hi'n gic arbennig. Nath Jess Williams dim byd o'i le o gwbl. O, dwi'n ei wir. Doedd na ddim trosedd ar y gol geidwad. Williams yn ddewr, Abertawe ar y blaen. Ie, Jess Williams yn neidio uwch na neb arall. Yma, Lizzie Craven i lawr. Mae yna eilydd o golwraig Chloe Ankers. 2 ar 15 oed ydy hi. Tydy hi heb chwarae i Wrexham y tymor hwn. Mi fydd Steve Dale isio
i Lizzie Craven aros ar y cae y fan hyn. Ond hi sy'n dathlu, Jess Williams. Gol gynta y tymor hwn. Abertawe ar y blaen. Lle chi'n deud yn hyddiannol chwaith Ionan, allwch hanner ffordd union drwy'r ail hanner gyda llaw? Ie, na, tro fydd Wrexham yn siomedig. Oedden nhw, swn i ddweud just y fath ar y blaen, o ran meddiant, chwarae, peldroed gwell. Ond ia, hynna'n ffodus fel mae'r gem, de. A mi nes di ddeud... Ia, mi nes di ddeud yn do, a fydd Lily Jones yn difaru methu'r cyfle na gafodd hi, ac hefyd Olivia Fuller, ond nes ti ddeud am Lily Jones, i ti'n llygad y le. Gan i weld wan sydd mae Wrexham yn ymateb, fynd lawr eto. Sharp. Fel maen nhw'n dweud, mae'r gol nesaf os na un yn mynd i fod yn hollol allweddol. Richard. Gobeithio yn dechrau chwarae'r gêm, yr hit and hope match, dal i chwarae draed, chwilio am Eva Suckley, chwilio am Middenden, a dechrau creu. A gai rwan ydy'r amser i ddod â Rosie Hughes, Amber Lightfoot efalla ar y cae. Ia, coesa ffres, o mae Rosie dal yn eistedd fan eitha cyffyrddus, so does am Sharp symud yn y hi ar y funud. Ond mae Middenden yn neud yn oce. So y cwestiwn mae Steve Dale angen gofyn hyn ydy, di o roed y ddwy ymlaen efo'i gilydd. Just i wneud, bod am ddiffynwyr Abertawe'n gorau meddwl. To'n lle meddwl bod cael gen ni un rhwngthyn ni. Gan ni wan, da ni gorau newid y ffordd o chwarae. Wel, y sicr, sa'n byd o'i le ar gael y ddwy efo'i gilydd, Rosie Hughes ac Abby Iddenden. A fel ti'n deud, mi fyso yn rhoi rhyw broblem i rei fel Jess Williams ac Nia Jones, lle maen nhw wedi bod yn chwarae fo dwy yn y cefn. Felly so rhaid i Abertawe ddisgyn mwy ac agor mwy o fylcha i chwaraewyr canol cae Wrexham. Ia, ond os wyt ti'n rhaid yn arall ar y tu blaen, ti'n gorau tynnu'r un o'r canol cae sy'n mynd i greu bylcha, ond mae hynna'n benderfynu mae Steve Dale yn gorau wneud, ydy o'n mynd i risgio, creu y bwlch i'r dyn yn fynd y tu blaen at aelod i chwarae efo, Iddenden, wneud yn chwarae'n saff. Stacey John Davies! Yr hyder i fynd o'r ongl yn y waith da gan Robin Pinder. Mae gen y peniad o, hwnna'n peniad da, wedyn ar y foli. O, mi gafodd i afal yn i do. Do, nath i ddisgyn yn neis iddi do gael ei throi trwy di. Atgoffa chi nad ydi Wrexham erioed wedi curo Abertawe. Colli dair gwaith, un gêm yn gyfartal. Gorffan yn ail y tymor dwytha, Abertawe yn gorffan yn ail y tymor dwytha, Wrexham yn drydydd. A dyna chi, 1337 o dorf yma ar y stoc cae ras. O, Williams doedd. Wel, mi o'na lawio. Ni'n deall bod yna eilyddio dwbl i fod i Wrexham. Da ni'n deall bydd Amber Lightfoot yn dod ymlaen yn lle Cara Jones. Ac Mari Gibbard yn lle Nat Clark. Gic rydd cael ei chodi fewn gan Olivia Fuller. Mae'n cael ei dal yn y gwynt, dwi'n mynd yma. Cyfle i Cullen at Brisland Hancocks. Rhediad da gan Emily Thomas. Rwan yma Stacey John Davies yn y canol. Ond Erin Lovett oedd hi'n ddeffro i'r peryg. Cael ei hwffio dyddi ar y bel gan Thomas. Gyda'r y tafliad i'r ymwelwyr. Ie, mae Thomas wedi eitha distaw yn yr ail honna. Ond sy'n dangos o tir y lle iddi ar bel wrth ei thraed. So mae'n gallu creu dydi. Kit Gornel. Stacey John Davies yn ennill y Kit Gornel. Dal y disgwyl am yr eilyddio. Di tîm ddim yn dieddol eilyddio pan maen nhw'n amddiffyn Kit Gornel neu ciciau'r rhydd yn eich dyn. Yn yr 20 munud ola. Gol Jess Williams
wedi 66 a funudau. Yn dweud Abertawe o blaen a 2-1 o gic gornel debyg i hon, yr un sefyllfa. Katie Hosford yn codi'r bel i fewn i ganol y cwrt, y tro hwn Eva Suckley yn ôl efo'r cliriad. A chyfle i Wrexham i chlirio hefo Nat Clark. Clark, bel ymlaen at Idundon. Ond Idundon yn armod ochr ewyr o'i chwmpas i. Mae'r bel yn cael ei dwyn gan Brisland Hancock. Pritchard yn ôl i Clark. Just y bel hir yma. Wrexham yn mynd yn ôl i hwnna i fel oedden nhw ar y dechrau. Just yw bel hir o beithiol ynddo. Ia, ac eto, beth sy'n mynd i ddigwydd anna maen nhw dan bwysau eto. So dydy'r amddiffynwyr yn gael seibiant. Mae'r bel yn dod yn ôl ag yn Abertawe. Pas wych gan Nia Jones. Allen yn llithro Stacey John Davies. Y bel yn disgyn i Katie Hosford. Hosford ar ergyd. Ac yn ffodus Katie Sharp ar cliriad. Suckley, mi drodd i'n wych heibio i Emily Thomas. Ond Thomas yn ennill y bel yn ôl. Ac am yr eildro at Cullen. Mae'n gêm bywiog. Mae'n gêm gorfforol hefyd, mae'n rhaid deud hynny. Jess Williams. Dewch chi ni weld hwnna. O'na drosedd. Oedd Hosford yn cael ei thynnu nôl y fan hyn. Oedd, gen Lyfets doedd. Oedd. Yn gafel yn ei brechu doedd. A rwan, mi fydd yr eilyddio yn digwydd, felly Amber Lightfoot. Ac Mari Gibbard ar y chwith, Lightfoot ar y dde, felly Mari Gibbard. I flaen yn lle Nat Clark y ferch o Bethel. Ac Cara Jones i ffwrdd ag Amber Lightfoot ymlaen. Mi oedd rhaid i Steve Dale wneud rhywbeth yn doedd, a mae hwnna yn newid eitha positif ymosodol tydi. Yndi, a sa'ch ti'n meddwl, a bod nhw'n chwilio am gol, os yna, sa'ch ti'n meddwl, na Rosie Hughes am y chwilio am gynta, oedd ar y fainc, ond yn amlwg, mae gynnu fo ryw dacteg gwahanol. Wrth i Brisland Hancock sgodi'r bel i gyfeiriad y gol. Tybed ydi Rosie Hughes yn cario annaf na dydyn ni'n wybod amdano fo? Ella wir, ond i fod yn os mae Idundon yn chwarae dda, dwi'n mynd dwi'n meddwl sa hi'n siomedig, sa hi'n gorfod dod i ffwrdd. A dwi'n meddwl bod Wrexham yn cael lot o ddaionidaeth chwarae ar yr esgella. Mae yna fwy o le yna. Achos pe mae'n drwy canol, mae'n ormod o draffig. So dwi'n meddwl bod yna di'r syniad sgyn Steve Dale ydi. Bel fan hyn i Hosford. Hosford i gwneud ti dair! Diar mi! Katie Hosford. Cyfle eiraid a mae hi'n gwybod hynny. Yndi, ti jyst yn disgwyl gwell gen hi. Cyffyrddiad gwych fynd drost Katie Sharp. Jyst disgyn roed chwith, a tech di'n disgwyl i'r hwnna'n tolu yn cefn yr hwyd fysach. Osford. Unwaith eto. Blael drwad gan Robin Pinder. Stacey John Davies. Yn agos y tro yna, da ni fan i'r chwarter awr ola. Dyma Lovett allan at Amber Lightfoot. Lightfoot yn amlwg wedi cael cyfarwyddyd i fynd yn dyn ar yr ychlys bella. Bron a gweithio gan Suckley ar ergyd o bell. Maen nhw'n ergydio bell yn gynyddol rwan yn dydyn yr ymwelwyr. Yndi, doedd o'm angen na gwaith cadw'r bel, cadw meddiant, chwilio am Cosford allan ar y chwith. Just cadw meddiant, a ddim yn disgorio fan na gwaith. Eilydd arall yn paratoi ddod i'r cae i'r ymwelwyr. Yr ail. I dîm Jamie Sherwood, da ni deall bod Amy Deacon sydd yn mynd i fod i'r cae. A hynny'n lle Rachel Cullen. Craven ar gic gol. Stacey John Davies wedi 10 munud yn rhoid Abertawe ar y blaen. Eva Suckley yn union i'r sgôr wedi 34 a 4 funudau. Ac yna ar 66 munud. Jess Williams yn rhoid Abertawe nôl ar y blaen. Dyna di'r sefyllfa. Abertawe yn eilyddio. Rachel Cullen yn gadael. Ac Amy Deacon sydd yn dod ymlaen yn ei lle hi 16 oed. Amy Deacon. Mae'n wedi gwneud eto i hwnna. 16. Gret, dydy. A ti'n gwybod pen ti'n ifan, sgyn ti'n poena, ti jyst yn dod â chwarae fo'r hyddid.
dda gweld bod Abertawe yn fodlon rhaid cyfle I genod ifanc fel Amy Deacon. Yndi, chos fan ni'n sôn gan harach, so mae yna 5 o'r chwaraewr cychwynnol yn ei 30au. So mae'n neis coesa ffres, mae'n siŵr I helpu'r y genod profiadol yma. Na ni ddeud i'n lle hun, na ni ddeud profiadol. Deacon ymlaen am fel eilydd am y trydydd gêm yn olynol wrth I Olivia Fuller ildio ac I crydd ar Deacon. Chwaraewyr mawr wedi dod I fyny o'r cefn dylu a fod hwnna'n gyffyrddus. Gôl i'w rwyd I hun dwi'n credu gan Katie Sharp. Oedd hwnna. Mae Jess Williams yn dathlu. Ond, wel dyna'r gôl efallai I setlo pethau I Abertawe. Y bêl yn cael ei chodi I fewn i'r rwyd. Ac dwi'n credu mae gôl i'w rwyd I hun, dewch ni weld. Ia, Katie Sharp. Katie Sharp yn ei gwneud ti'n 2-1. Sa'i di golli rei siawt I Karen Allen. Sa'i di cael peniad. Ia, anffodus penio fforwm. Sydd yn bechod, so di Wrexham yn mynheiddi hyn. Oedden nhw'n ôl y gêm. 1-1, a sy'n gallu mynd yn y ffordd, bysa? Felly Erin Lovett sydd yn gadael y cae a Brooke Cairns sydd ymlaen. Sylwi fyna nath Erin Lovett yn ysgwyd llaw wrth adael y cae. Rosie Hughes dal heb ddod ymlaen. Mae Wrexham ar ei holi, mae gen nhw chydig dros 10 munud o'r 90. Ac awn I fydd Steve Dale, fydd o'n gandryll achos mi oedd Wrexham yn rheoli'r 10 munud chwarter awr cyntaf o'r ail hanner yma. Ac bron a bod yn ddrych o'r hanner cyntaf I hwnna. Oedd. A beth sy'n siomedig ydy, maen nhw wedi ildio 2 gôl o un o gigornal a llall o free kick. A fydd yna'n siomedig I Steve Dale bod wedi gallu ildio 2 gôl eitha tebyg. Pel I fewn i'r cwrs Cosby a po bynnag oedd yn ei ddech. Ond anffodus bod Sharp wedi penio fewn i'r rwyd I hyn, ond fydd nhw'n siomedig efo'r amddiffyn, sydd maen nhw wedi amddiffyn y ddau gôl ola. Sgoriau'n gynharach I chi yn yr prif adran y Genero. Caerdydd yn cyrraedd Seinti Newydd o 2-0. Llansawel i'r brig, 5-0 yn ebyn Met Caerdydd. Ar Bari, 4 Aberystwyth, dim. Ac y bêl drwodd y fan yna o'r golwr, o'r 10,000 Craven yn Effron y fan yna. 3 thîm ar wylod y tabl ar hyn o bryd. Heb ennill gêm wrth i'r bêl gael ei chwarae allan at Amber Lightfoot. Lightfoot oedd hi'n cam sefyll, nag oedd. Bêl yn sgwar at Mari Gibbard werth mentro. Ond dim digon o nerth y tu ôl I hwnna ac yn gyffyrddus I Opal Rainer. Wrexham 1, Abertawe 2, felly Wrexham, Met Caerdydd ac Aberystwyth yn sownd ar wylod y tabl. Aber 1 pwynt ar hyn o bryd. Ydy yn cysur I Wrexham, fydden nhw ddim yn disgyn i'r 7fed safle. Bêl ymlaen o Anton ac am sefyll y fanna nagwyd yn ôl y dyfarnwr. Mae'n agor fan hyn I Wrexham. A Brooke Cairns newydd ddod ymlaen fel eilydd. Wel, coesa ffres. Oedd Emily Thomas yn dal I... Na oedd, mwncw. Oedd. Emily Thomas yn dal I beidio bod cam sefyll. Brooke Cairns. Wel, dyna fod ti wedi taro'r targed o lia I hwnna. Dylsa. Nath I gymryd un gyffyrddiad yn normal dof, so mae'n gormod I amser I feddwl am y shot wedyn dweud. Mae'n siŵr bod ti'n ymwybodol bod Jess Williams ar ei hysgwydd I. Oedd. Mae rhywun wedi bod yn y sylfa yn ynddi, pan mae rhywun yn clywed yr amddiffynwr yn dod yn ôl iddo fo. A jyst yn i'w cymryd yr ergyd bach yn rhy gyflym. Ond ta, cyfle. Y gymysodiad gan Deacon. Mae hi'n gyflym.
Mae yna asbri yn gêm y ferch 1 ar 15 oed, Amy Deacon. So coesa ffres wedi dod ymlaen. Mae Wrexham wedi gweithio'n galad, ond maen nhw'n dechrau blino. So beth dwytha, ti eisiau wedi gweld hogan ifanc cyflym llawn egni dod ymlaen. Ie. Ar hyn o bryd, mae Met Caerdydd ar -8 o wahaniaeth goliau. Mae Wrexham ar -7. Lle Aberystwyth ar y gwylod ar -9. Met Caerdydd, -8, Wrexham -7. Mae yna dal. Fydd yna 10 munud dwi'n siŵr a mwy hefo yr amser sy'n cael ei ganiatáu. Da ni wedi cael nifer o eilyddion. Lle mi fydd amser yn cael ei ychwanegu ar y diwedd. Craven. Oes digon o bwysau ar hwnna. Amy Deacon yn gyflym. So ffordd yn ôl i Wrexham i hwnna? Dyn nhw'n edrych fel bod nhw'n disgori ar hynny bryd na maen nhw weld wedi blino, mae'r coesau weld yn drwm. Cramp yn dechrau dod i fewn i fa ma wan. Ar y gair. Ie. I fasyglu. Wel, dyma'r amser i thynnu hi oddi ar y cae, a mae Rosie Hughes dal eista fan gwyd ni'n gweld ti na? Ie, mae'n eich di feddwl pam, dydy. Mae Ifa Sygl wedi gweithio rili calad y fyny yn y blaen. A so allas a coesa ffres. Os ti'n chwilio am gol, neu 2 gol, rhaid chdi drwy rhywbeth gwahanol an, ac gen ti Rosie Hughes sy'n gallu sgorio yn eista fanna. Ie, mae hynna'n od iawn, dydi. Tybed os yna stori y tu ôl i hynna. Sa'n ffrai, dwi'n gwybod. Dwi'n mynd ymlaen gofid, ond tybed os yna ffrai di bod neu rhywbeth. Mae gen i chdi ofyn y cwestiwn, dydi. Wel, mae rhaid i'r dyfarnwr dangos. Oes, Cerdyn Melyn. Cerdyn Melyn. Mari Gibbard, ia. Ceren Allen. Rhwystredigaeth. Nabod ti'n iawn, Iola. Ia, fydda ni sôn gynharach am gwastraffu Cardia Melyn. Wel, dydy hwnna mewn wastraff, chos mewn sefyllfydd fel hyn, ti'n gorfod helpu dy dîm. A weithio, mae hi ar y gair. Ar y gair. Ac digwydd bod Ceren Allen sydd yn gadael. Tybed oedd wedi gweld i'r hif yn cael ei ddangos. Tybed. Ond o'r diwedd, yr hir ddisgwyliedig eilyddio ac Rosie Hughes. Ond wrth gwrs mae pawb disgwyl gwirthio yn dydi hwnna. Yn y 5 munud sy'n weddill, mae pawb yn disgwyl sgorio hat-trick. Ond dylsai gael rhyw fath o effaith ar y gêm. Os wedi ti gael bel i draed, da ni'n gwybod beth mae'n gallu neud. Hanner cyfle i Lucy Finch. Nath i amser yw hwnna dda, ond y cyffyrddiad yn cystal sydd wedi disgwyl. A doedd hwnna mae'n hawdd i'w Gymru chwaith. Doedd hi'n dod o'r awyr a tharo hi ar y foli cyn iddi fwnsio. Dim yn gyfle hawdd yn nothing dda. Jones. Gibbard. Ond sa'n neb yna. Mi fydd Williams jyst yn ei gwarchod ti'n ôl i Opal Rayner. Wel, fan match eisiau gweld Rosie Hughes fan de. Hi a Idenden yn gweithio fe gilydd yn cael 2 lawr yn y cefn. Tawe. Tynnu ag eilydd arall ymlaen Robin Pinder greodd y gol gyntaf sydd yn mynd i'n gadael ni. Ac Tate Trivet ymlaen yn ei lle hi, gollodd hi lle o'r tîm gafodd gêm yn erbyn y Bari. Arbediad da gan y golwr o'r ergyd gan Katie Hosford. Just yr edrychiad yna gen Hosford. Gymryd gyffyrddiad hefyd, dwi'n meddwl, oedd hi ar yr amddiffynwraig, felly Tate Trivet ymlaen. Robin Trivet. Y Pinder, mae'n ddrwg yna. Robin Pinder sydd yn gadael y cae. A mi gaiff Tate Trivet rhyw
7-8 munud efallai. Nath i Katie Hosford. Baratoi i gymryd y gig gornel. Disgwyl i Trifet ymuno efo'r chwarae. Mae hi yn ei newid ydy'r garfan, Lenny. So sgwni bod gyda hi i gynnig. Tate Trifet symud o Barry. O Barry. Mae yna Giwbys o fewn y cwrt 6. Mae yna ni dda. Fymryn y tu hwnt i'r trawst. Ni agosau at y 2 funud ola. A bod yn onest, yna mae angen gwirth ar Wrexham. Ynddi, dyn nhw'n edrych. Dyn nhw wedi cael llawer o meddiant yn y 50 i 10 munud wytha. Di Rosie Hughes di cyffwrdd y bel eto do? Dwi'n meddwl bod ti wedi gwir. In the light foot. Bale drwad o Hosford naci. Ni lithrodd y bel dros yr wyneb i Lizzie Craven. Pritchard rhwydd hent i gario'r bel. Bale yn sgwar, ond yn ddigyfeiriad braidd. Y bas yn ei araf, oedd dylse wedi roi ti'n gynt o ddeifa syglu mewn lle. Se wedi roi y bas yn gynt. Ond eto blinder, dim jyst y coesa sy'n blino, mae'r bren yn blino. A mae'r penderfyniadau ddim yr ei gora. Pritchard. Hughes ar croesiad. Golwr yn ei chyrraedd. Be ddigwyddodd yn y fan yna rwan ta? Sycli ath i fewn amdani hi, a Sycli gafodd y cyffyrddiad ola. Mae'n mynd allan am gig gol ac fel da chi'n gweld Katie Hosford, mae di blino'n lan y capten, ond mae di arwain trwy esiampl. Do, mae di gweithio galad iawn yn yr ail hanner yma. Mae di gael dipyn o'r bel. Yn yr hanner cyntaf yn ei dipyn o waith oddi ar y bel, ond mae di bod yn... Mae di gael fwy o'r bel yn yr ail hanner. Mae di gallu creu. Sharp rwan ta, mae Hughes ar ôl hon. Rosie Hughes! Sa'ch chi disgwyl i Hughes sgorio? Nia Jones. Drychwch ar yr ymateb. Am ddiffyn gwych gan Nia Jones. Ond na neb yn pasio Nia Jones fan yn y gweith. Mae'n benderfynol. Ond o'n Rosie Hughes, dysgwch chydig bach gwell. Tro coesa ffres. Ia, ddim bach yn llyddiedig yma na'n doedd. Bach yn ar y 10. Oedd. Bale cael ei chrymannu fewn. Edrych am Rosie Hughes! Wel, mi sefodd hi o flaen y golwr. Do na ddim camsefyll. Da chi'n gallu camsefyll o gig gornel. A Rosie Hughes, da ni yn yr funud ola o'r 90. Wrexham yn ôl yn ni. Pe nes di ofyn ti fi 5 munud yn ôl da. Ond o ddim yn cael ei marcio. Na. Gwych de, chos ydych chi'n gallu cansefyll o gig gornel. Ond o ddim yn cael ei marcio gan neb. Fe Jamie Sherwood yn siomedig iawn efo'r amddiffyn yma. Game on, Bryn? Game on. Mae fel arfer Abertawe sy'n sgorio wedi 90 munud i ennill gêm. Maen nhw wedi sgorio hynny mewn 2 allan o'r 4 diwetha. Yn erbyn Wrexham, maen nhw wedi sgorio wedi 90 munud. Wrexham sy'n eisiau gwneud hynny rwan. Fuller oedd ar tafliad. Mae yna 5 munud yn cael ei ychwanegu. Idendon mae wedi gwneud yn wych. Idendon cael ei bugeilio gan Brislin Hancocks. Pas gall yn ôl at Fuller. Fuller yn edrych i godi'r bel i fewn. Ond drychwch pawb yn ôl i Abertawe. Stacey John Davies oedd yn amddiffyn. A Nia Jones, hen ben. Pas yn edrych am rhediad gan yr eilydd Tate Trifet. Profiad Nia Jones yn fan'na, dim just pel i rwla. Ia, yn union, a dyna beth isio, cos mae nhw wan fel am ydyn nhw yn blino. So beth dwytha mae hi eisiau di cicio rwla a'r bel ddod yn ôl yn syth. So cadw pen. Idendon, wan ta, Rosie Hughes, am ddiffyn a pw arall, oedd yna Nia Jones, Rosie Hughes, Paul Rayner. Wel, am ddihangfa, am ddrama yn hwyr yn y gêm, a dyna ddangos beth mae Rosie Hughes yn gallu neud.
Lle mae di bod am be, mae 80 munud y gynharach, ia. Oh, no. O Nia Jones ar blaen troed ac yna'r golwr. O, man bach i. Jess Williams. Di hon i'm drosodd i hwnna. Gynnu ni 3 munud reit cyffroes. I orffan y gem. Bale cael ei chodi fewn gan Lily Jones. Siom. Ia. O, Siom o'r mwyaf. Mae'r Wrexham ar ben y gem a 2 funud i fynd a ti'n mysio hynna na gos allan i gornel. Wrexham 2. Abertawe tair. Mae gennym ni chydig dros 2 funud yn weddill. Pêl hir dros y top i Rosie Hughes. Os gawn nhw gyfle arall. Cic fawr gan Rayner. Jones. Bale ymlaen, a dyna mae Wrexham yn ei wneud rwan, dedig just codi'r Bale hir ymlaen, gibard o dani hi. A rwan cyfle i glirio'r Bale. Edrych am yr hediad gan Trivett, mi ystyriodd y golwr ddod amdani. Tate Trivett. Trivett, Pritchard. Ydy'r Bale ddim wedi... O, Pritchard! Handball? A mae'n cymryd gwiriad oddi ar Katie Sharp. Wel, ia, o'na am eiliad yn y fynnau o'na. Ni'n meddwl bod na lawio. Cic gornel. Cyfarwyddyd Jamie Sherwood yn gwbl glir yn fyna. Just cadwch y Bale yn y gornel. Cadwch o yn fancw. A mi gymryd nhw gymaint o amser a fydd Mr John Andrew Jones yn caniatáu. Hwna'n gwir allan a mae'n mynd yn dafliad. Tafliad i Abertawe, mi gymryd i gyffyrddiad. Dwi ar Lily Jones, dwi'n credu. Dwi ddim yn difrysio wan, a ddim yn cadw penna wan. Da ni yn y funud ola. Da ni yn y funud ola. Mae wedi bod yn gêm sydd wedi pendilio o'r naill dîm i'r llall. Os na un cyfle arall, Fuller ar tafliad. Gibard yn ei gosod i Pritchard. Oddi ar Hosford. Mae'n dafliad eto. Hanner munud. Hanner munud. Olivia Fuller sydd wedi cymryd rhwymyn y capten. Fuller. Peniad ymlaen. Llwn gadw'r Bale ar dir ochr. Tafliad arall. 20 eiliad. Mae'r eiliadau yn tician ei lawr yn ara deg. Fuller. Hosford. Mae yna gyfle fan hyn i Trivett i chlirio hi'n edrych am Stacey John Davies. Wan ta Bale allan at Amber Lightfoot. Lightfoot. Allu greu lle i gael y creisiad i fewn y Bale. O'n edrych am yr eilydd. Ond Cairns oedd yna mae i fewn yn ymwneud gyda'n Nis Ydyn! No, Abi Ydyn! A dyna digwyddiad ola gêm agored gyffroes sydd i llifo'r naill ben o'r cae i'r llall. Fe alla Abi Ydyn fod wedi nioni'r sgôr efo'r cic ola y gêm. Stacey John Davies sgoriodd y gôl gyntaf wedi 10 munud. 34 y munud a Eva Suckley yn unioni'r sgôr. Jess Williams yn gwneud i 2 wedi 66 o funud a gôl i'w rwyd i hun gan Katie Sharp wedi 78 yn gwneud i'n 2-1 i Abertawe. Ac yna llygedyn obaith i Wrexham. Rosie Hughes oddi ar y fainc wedi 90 munud a'r sgôr derfynol yma ar y cae ras. Ydy Wrexham 2, Abertawe tair. Lawr â ni at Sioned Dafydd. Well, Jamie, you breathed a massive sigh of relief as you were walking over to us just now. What's your initial reaction? That game had a bit of everything, didn't it? It had everything. We showed character at the beginning. We showed our identity. We wanted to play. You've seen a team that's come to play football today. You've seen 2 teams that have gone head to head that want to win a game of football. And yeah, we've come out winners, and we'll move on to next week now. We'll talk through it chronologically, Jamie. You got the early goal, but when Wrexham scored just before half-time, what's going through your head at that point? Because the momentum seemed to swing in their direction. I slightly disagree. I think we're in control of the game. We've had 2 or 3 chances prior to that.
haven't taken them. We should go in with maybe more of an advantage than what we've had. We told the girls at half-time, believe in what we do and why we're doing it. And they've done that. They've come out exactly the same in the second half, believed in what we want to try and do, play the game the way that we want to play the game, not anyone else's game, our game, and we've done that. How pleased were you with the second half performance then? I think the last 15 minutes epitomises the work that we've done over pre-season. We're relentless, we've gone to get the win, and I'm really proud of them, really proud of every single player today. And you've got the big one to come next week. Jamie, you're welcoming Cardiff City to the Swansea.com stadium. How much are you looking forward to that? It's a game of football. It's another opportunity to grace a good stadium with some beautiful football, hopefully. And hopefully we'll do our club proud and we'll do it our way, the way that we want to do it, with identity, with a little bit of grace, and hopefully more goals. Jamie, appreciate your time and safe trip back down south. Thank you. Well, Steve, I feel like we've got quite a lot to talk about after that game. Jamie Sherwood was just saying that game had a little bit of everything. What's your initial reaction? Yeah, a bit manic at times. I think obviously we didn't really get a full control on the game. We knew that Swansea would come here and try and dominate possession, and they did, but the way that we set up first half sort of frustrated them. They kept the ball at the back a little bit, but yeah, I think we just waited a little bit too long to sort of try and get after them. I think the last 10 minutes of that second half, we put them under a cosh a bit. All right, we didn't create too many clear-cut chances, which has been the story for our season so far. You mentioned before the game about creating those chances, about making the most of those opportunities in front of goal. You got the 2 goals tonight, Steve. How pleased are you with that, and how can you build on that going forward now? It's a relief to finally score a goal in the league, yeah, definitely, but we've got to stop conceding soft goals, really. 2 set pieces we've given away poorly. Normally we're better at defending set pieces, haven't defended them well enough, and we get punished for that. But listen, we're not going to panic. We've got a lot of quality in this team, and we'll go away and we'll keep working, and then hopefully next weekend we can start putting some points on the board. You mentioned, obviously you've had very tough fixtures to kick off the season. You've got a slightly easier run of games to come now, Steve. How much of a relief is that, and how much are you looking forward to hopefully get some points on the board? Absolutely, that's the main thing now, and this league's shown, it doesn't matter who you play, it's a tough game every week, and it's down to us now to sort of find the best solution heading into next weekend, and with a positive performance, looking to get 3 points, definitely. Steve, thank you for your time. Diolch. Diolch, thank you. Ni'n wedi ddod o Nia Jones trwy fan hyn nawr. Pick me, I'm well. She's got dangerous yesterday. Nia, diolch yn fawr am ddod i siarad gyda ni. Oedd hi'n teimlo fel gêm galed ar y degau i Abertawe, ond triffwyn pwysig iawn yn y diwedd. Yeah, gêm really anodd. Dwi angen prynu coffi neu ddau i Jess, achos camgymeriad fi yn y hanner cyntaf, achos oedd ganddyn ni gymaint o'r bêl. Just un siawns oedd angen gan Wrexham, a maen nhw'n clinical. So, braidd yn touchy ar y diwedd, ond really, 3 point really gwerthfawr iddyn ni. Pa mor rwystredig oedd e i ildio'r gol yna ar ôl hanner cyntaf cryf iawn? Achos dyna'r ffordd da ni eisiau chwarae. Da ni'n gwybod mae gallu bod yn risky ar y degau, wrth gwrs. Da ni hefo lot o'r bêl yn agos iawn at gol ni, ond dyna sut da ni eisiau chwarae, dyna sut da ni eisiau adeiladu y chwarae ganddo ni. So, sorry bawb, ond really hapus rhan. Yn bersonol, i ti, Nian, amlwg ti'n ôl yn ware Pildrod, wedi ymuno Abertawe dros yr haf, ond hefyd o ti yma yn ware yn yr ardal lle ges ti dy eni. Pa mor gret oedd ei fod yn ware ar y cae ras iddi? Mor cool. Dyma lle es i dod i wylio gêm fyw cyntaf fi pan o'n i'n plentyn. So, mae'n really nice. Mae teulu fi lan yn y stand. So, Triffwyn pwysig iawn heddi fel wedon ni. A mae'r un mawr i ddod wythnos nesaf. Chi'n ware yn erbyn Caerdydd yn y stadiwm Swansea.com. Faint ti'n disgwyl mlaen i'r profiad yna? Da ni wir gallu adeiladu y momentum ar y canlyniad yma. Mae'n lle anodd i ddod yn Wrexham, taith hir, ond da ni jyst i dweud yn y cilch yna, jyst neb yn dod i fewn i tŷ ni yn cael buddugoliaeth yn hawdd. So, really edrych ymlaen. Diolch yn fawr. Diolch. A mae'n braf iawn cael cwmni Lily Jones nawr. Wel, Lily, noson anodd i Wrexham yn anffodus ddim wedi cael unrhyw beth mas o'r gêm, ond yw yn dig i weid pethau positif allwch chi gymryd o hynna? Mae'n anodd, o'n e chwarae da, ond eto ddim digon da, da ni'n mynd i roi pwynt ar y bod eto, so ddim yn bach o rough lle wan yn mynd i Aberystwyth, ond nawn ni codi eto,
nawn ni cymryd beth sy'n dda o'r gêm yma a mynd â fo i'r gêm nesaf. Fi'n gweld chi wedi cael rhediad anodd o gemau i ddechrau'r tymor yn erbyn clybiau da iawn, ond beth wyt ti'n credu sy'n mynd o'i le i Wrexham ar hyn o bryd? Da ni'n sgorio digon o goliau. Da ni wedi sgorio 2 heno cyntaf o'r tymor i ni. So dyn ni cymryd hynny dwi'n meddwl, ond diolch digon da. Da ni'n gorau dechrau cael pwyntiau ar y bor a haid i ni neu hynny dysil nesaf, haid i ni neu. Oedd hi ar y cap, pa mor anodd ei o ran hyder y chwaraewyr pan i chi dal yn edrych am eich pwyntiau cyntaf chi o'r tymor? Yndi, mae'n anodd. Gathen ni pre-season really anodd hefyd. Mae'n teimlo fel bod ni wedi cyrraedd gêm es oes. So mae hyder, mae o'i lawr heb ddeud. Ond nawn ni codi eto a nawn ni cyrraedd gêm a gobeithio mynd ar ryn eitha da diwedd tymor. Nes i ofyn Steve y rheolwr, mae yna rediad bach haws dych chi yn dod lan nawr, pa mor benderfynol i chi gywiro pethau, gobeithio dechrau casglu'r pwyntiau yna? Dylswn ni wedi cywiro heddiw, a da ni'n bendant o'n hynny yn erbyn y Aberystwyth. Does e'n dwywaith bod ni'n cael pwyntiau mynd mewn i'r gemau nesaf yma. A fel dwi'n dweud, nawn ni codi eto a cael bach o pwyntiau ar y bord yma. Lili, diolch yn fawr am amser, diolch. Wel, dyna'r cyfan wrthon ni heno ar y cae ras. Cofiwch, fe fydd yr holl eich pwyntiau i weld ar sgorio nos lun ar S4C. Ond wrtho fi a'r criw i gyd fan hyn yn Wrexham. Diolch am eich cwmni chi heno. Nos da.